ดีครับผมนี่คือการ์เม่ไลฟ์นะครับผมสดประจำวันที่8 กุมภาพันธ์นะครับผมเวลาประมาณ3:17 นาทีมาเล่นกับ Hogwarts Legacy มาแล้วตบมือทำเพื่อนะครับผมนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแจ็คอ้วนสวัสดีครับมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันยาวๆในวันนี้เลยนะครับเมื่อวานก็อย่าเรียกว่าวันเรียกว่าวันนี้ดีกว่าวันนี้ตอนตี 1นะผมเล่นสดตี 2นะครับผมเพราะว่าต้องเซตอะไรนิดหน่อยนะครับผมก็เลยเริ่มเล่นตี 2ยัน6 โมงเช้าเลยนะครับผมแล้วคืนนี้เรามาเล่นกันต่อนะครับผมยาวๆกันไปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันต่อดีนั่นน่ะสิเดี๋ยวนะภารกิจของเรามีอะไรบ้างก็คือโปรเฟสเซอร์ฮีคัสเหรอก็คือให้เราหลบศัตรูด้วยการกิ้ง10 ครั้งนะครับผมแล้วก็ไล่เวทอินเซนดิโอเนี่ยคือเวทไฟนั่นเองนะครับผม5 ครั้งเราทำไปได้3แล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ท่าใหม่เหรอน่าสนใจนะแล้วก็อันนี้เขาบอกว่าไอคลับประลองเนี่ยจะไปเจอในรอบเขาเรียกว่าไงสถานที่ใหม่นะครับผมหรือว่าเป็นแบบมันรอบใหม่อะไรประมาณนี้นะเพราะว่ามันจะพอเราสู้เสร็จแล้วจากเมื่อวานนะครับผมก็คือเขาบอกว่าเนี่ยมันยังมีอีกนะมีอีกระดับหนึ่งนะของรางวัลเนี่ยก็จะยิ่งยวดขึ้นไปด้วยนะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมแล้วก็มีเควส2 อันนะครับผมก็คือให้เราไปเรียนศาสตร์พืชถ้าจะไม่ผิดใช่ไหมศาสตร์พืชคือเป็นเควสหลัก2 อันนะครับผมเมื่อวานเราก็เล่นไซด์เควสกันเยอะอยู่นะครับคือไซด์เควสเนี่ยจะเป็นไซด์เควสที่เราแบบเดินไปเดินมานะครับผมเดินไปเดินมาแล้วไปเจอมีเด็กสาวที่แบบเพื่อนไม่ค่อยคบเลยอะไรเงี้ยก็แบบเราก็ไปช่วยหาของเล่นให้นางเลยคือเควสมีเยอะมากคือคุณเดินผ่านไปมาบอกได้คำเดียวคุณเจอเควสจริงงั้นเอาเควสหลักให้มันตื่นเต้นตอนต้นก่อนไหมไม่รู้มันตื่นเต้นหรือเปล่า เดี๋ยวนะหรือว่าไปเรียนก่อนดิไปเรียนก่อนนะherbology ไป map herbology โอ้อยู่ไกลว่ะแต่ได้อยู่แปลว่าได้โอเคว้ามันนึงนะนักสมิธสวัสดีครับนักกิติวัฒน์สอนโลสวัสดีครับนะเที่ยวในโลกเวทมนต์ต่อใช่เพราะว่าเอาจริงๆนี่คือมือขวาผมกดอะไรลำบากแล้วนะมันใช้งานเยอะเกินใช้งานนี้ก็คือผมใช้แบบคลิกเมาส์นู่นนี่นั่นนะคือทำงานแบบใช้มือตลอดแบบเรียกได้ว่าตื่นมาผมก็ต้องใช้แล้วคือมือนี่เป็นสิ่งที่แบบใช้ตลอดเวลาจริง Off on another adventure, are we? แล้วแบบมือขวาตอนเนี้ยผมแบบเหมือนกำไม่สนิทอาจจะกดแล้วแบบงะหน่อยนะแบบพวกแบบตระกูลมือขวาพวกอนาล็อกพวกอนาล็อกขวาไม่ก็อะไรนะการไล่เวท R2 อะไรพวกนี้เลยมันจะกดช้าๆหน่อยอันนี้ก็ขออภัยด้วยนะอุ้ยจานน่ารักGood morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. ยังพิเศษเหลือเกินที่ได้พบคุณอีกครั้งเร็วๆนะ Today's class. A little treat for your auntie. เอาไปเลี้ยงคุณป้าซะหน่อยนะสวัสดี Please welcome the newest rose in our garden. ขอต้อนรับนี่ดอกกุหลาบดอกใหม่นะที่เข้ามาร่วมกับเรานะฮะ How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantments and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge.
และสิ่งที่สำคัญ The ก็คือ prudent herbologist คือ is การ no ปลูก more สมุน afraid ไพร of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as อย่า the งนี้เรามาความ mandrake รู้จัก root. กับอะไรอ่ะ Accio. รู้จักกับ Let's ต้น see นี้ if เหรอ we can't make our อ่าน fibrous friends a ชื่ bit ออะไรนะ more ลืม comfortable, shall we? First, let's protect our ears. ดูสิว่าเราจะได้เพิ่มได้เพื่อนเพิ่มขึ้นไหมนี่อุดหูไว้ก่อนนั่นไงว่าแล้วควร Now, คลางแน่นอน everyone, grip their mandrake ทุก by คน the tendrils and give it a firm จับ tug. แมนแดร็กด้วยล่ะ ดึงให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ โอ้โหมีเดซิเบลเนี่ย Place your mandrake แล้วแล้วก็วางเข้าไปในกระถางใหม่ แล้วตบเบา The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. ดินนี่อบอุ้มเนี่ยทำให้เขาเรียกว่าไงทำให้แบบหยุดร้อง I'm นะ very ครับ sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. อ่า All right then, off you go. Splendid work, everyone. ยอดเยี่ยมมากเลยทุกคนเนี่ยอยู่ดีๆก็ให้หนวกหูเล่นซะอย่างนั้น Now, น่ะ for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. ครับต่อไปเราจะปลูกอะไรนะ I need to have a brief แด word ทนี่ with อ่ะ our หรือ new ไนทารี่ student. ซับมันไปไวเหลือเกินผมนี่แบบตาจะลาย I นะ wonder if hippogriffs like not become an grass. aura and not excel in potions. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp ไม่ of. ดีมากสำหรับแมนเดรกนะในครั้งแรกเนี่ยหนูเกือบจะหูหนวกเลยคนตี I'll say. I nearly went deaf. Well, yes. หนูจะ Of พูดว่า course, the หนู cry เกือบ of จะ a หูหนวกเลย mature นะ mandragora can be fatal. So remember to keep those ears protected. ถ้าเสียงของมันที่ Now, โต as I เต็มวัยเนี่ย mentioned, next we'll be planting dittany. จะหนักกว่านี้อีกนะต้องอย่าลืมป้องกันด้วยล่ะ I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged Magic for you to neep have lah. your own potting table Neep. here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them อันนี้ later. คือ Even with soil, sunlight, and a ปลูก bit เมล็ด of ที่นี่ magic. แล้วก็กลับมาเก็บเกี่ยวได้เลยในที่หลังนะ Let's Okay, see. ที่เรามี How เม to ล็ด balance เราสามารถปลูกที่นี่ได้ถูกไหม my star thistle arrangement. Niffler's fancy or roses? Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the นี่เรา Wiggenweld สามารถปลูก potion, ได้ as you all should know from Professor Sharp's เด class. ชนี่ใช้เวลาเติบโต10 นาทีนะครับผม Well done! Once it can be harvested, your Ah, dittany will be mากนะ ready to use in Wiggenweld potion. เมื่อเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยมันก็จะพร้อมที่จะใช้ยาปรุง What say we branch ปลูก out? ยาวิ Introduce กเก you น to อะไรเงี้ย a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. ให้ไปหากะหล่ำ It's ปี just at จี the น end น่ะ of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. การนี้แปลกๆที่ไม่ใช่หมายถึงว่าแปลกในทางชั่วร้ายอ่ะ Your แปลก words นี่คือ possess their แปล own กๆอ่ะ rocket form of use. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. อ่า Nice to meet you. I'm Leander. I'll be Ah, showing you ni- the Chinese chomping เห็น cabbages. เราอยู่ในฮอกมี Up ตอน these นั้นนะ stairs will take us there. But your lead. นี่ฉันจะแสดงจะอะไรเนี่ยจะเอากะหล่ำปีจีนให้ดูงั้นเหรอ Revelio. ไอ้กุญแจล็อกนี่มันทำลายไงผมก็ยังไม่รู้นะ Nice work in defense against the dark arts, by the way.
Excuse me? Your duel with Sebastian. คือถ้าดูจากช่องผมเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าครบถ้วนแน่นอนนะ He's really good. But you outright เพราะเกม slaughtered ที่ผม him. ชอบผมจะเล่นแบบ100%เลย Oh. เอาไม่ให้ไม่เหลือสักดอก Here we are. Home of the Chinese chomping อ่า cabbage. นี่ไงกระหล่ำปีจีน Grab a few of them. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. เห็นหุ่นนั่นไหมเห็นสิทำไมกด L1 ค้างไว้แล้วกด L1 เดี๋ยวกด L1 ค้างไว้แล้วก็เลือกกระหล่ำปีอย่างนั้นเหรอแล้วไง Look at Whoa! that. They'll chomp on anything they ดู can นั่น get สิ there. นี่มันกัดทุกอย่างที่มันเจอเลยแหละ Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. อ๋อการพวกโนม Vicious little แม่เคย bastards, aren't they? แม่เขาเคยปลูก My ไว้เพื่อ kind ป้อ of งกัน plants. โนมนะครับผม Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. เจ้าตัวได้ดุร้าย I'm not นะ saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. อ่าเดี๋ยวนะฉันนึกว่ามันเป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็นั่นเป็นแค่หุ่นจำลองแล้วก็ฉันนึกภาพออกแล้วเนี่ยนี่เดี๋ยวเราก็ I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. ก็ Take คือ your ว่า time. I'll see you back in class. คือเราก็พูดด้วยแบบมันไม่ได้ชั่วร้ายทุกอย่างหรอกอะไรกันเนี่ยแต่แบบเขาก็สวนมาแบบประมาณแบบอย่างสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นอะไรมันก็มีสิทธิ์ที่มันจะมากลับมาทำร้ายเราได้ตลอดนะครับแล้วแค่ใช้ประโยชน์จากมันก็พอนะอะไรปลูกเวทกัญชาเวทมนต์นะบ้าบอเชิดอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวโอเคไปหาศาสตราจารย์กาลิกกระปึ้ง And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. I attended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they เป็นมือ weren't ที่ too น่าทึ่งเลย much ใช่ไหม trouble. ล่ะ Oh, don't see any bite หวั marks ง or ว่ามัน missing ไม่คงไม่ก่อปัญ digits. หากัดนู่นกัดนี่กัดนั่นหรอกนะ Good, as you do seem to be quite green-fingered. แต่ก็ดีนะ Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. เดี๋ยวนะอย่างแรกนี่ก็คืออะไรเนี่ยปลูกมากไปแล้วเหรออะไรอย่างงี้เลย Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my damned hearing. To make anything grow, we must first ตอนนี้เราเรียนเรื่องพืชเสร็จแล้วไปไหนต่อดี plants as well as friendship. มีเควสใหม่มาอีกแล้วอันนี้ผสมยาใช่ไหมไปผสมยาก็ผสมยาอยู่ไหน
Imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. สรุปต้องลงไปข้างล่างใช่ไหมแหมบางทีแผนที่เราพางงหลอนละเด้อได้จุดวาร์ปแล้ว Someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade. Professor Black would never allow that. It would make him look. I saw an aura about Professor โอ Sharp's เค desk. มาปรุงยากันดีกว่า Bet he knows more than he's letting on about the Goblin Rebellion. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. นะ As ทีนี้ปรุง fifth ยาคือหนึ่ง years, ใน you วิชา will ที่ be ท้าทายและอั required น to ต reach ราย new heights of ที่สอนใน both ที่โรงเรียน discipline and intellect. แต่เมื่อขึ้นปี 5 แล้วเนี่ยมันคื You อระดับ will สูง begin สุด this term by brewing a Wigan Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why Wigan this Weld โอเค particular เราพร้อมที่จะ potion ทำแล้วนะ might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even สา heal มารถใช้ a ฆ่าเชื้อแล้ว variety ก็ of รักษา injuries. อาการบาดเจ็ It บ can ต่าง heal ๆได้ some นะ injuries, but not all. รักษาความเจ็บได้บางส่วน Point แต่ไม่ for ทั้งหมด Ravenclaw. นะ Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan Weld ก่อนจบ potion คลาสนี้ of เนี่ยพวกคุณจะ your ต้องชง own. You never Wigan know Weld when you potion ของคุณ might เองให้ได้ need นะ it. Please begin. คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าคุณจะต้องใช้มันเมื่อไรแต่คุณต้องรู้ไว้นะมันจะสแนปได้ไงล่ะเนี่ยมัน Use จะส a แนปได้ไงมัน strong, ร้อย even ปี motion ร้อยกว่า when ปี crushing your ingredients. โอเค Please หมด be ส่วนผสม meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. แล้วก็โรยผงเข้าไป เพิ่มน้ำฮอกสลัมนะ2 หยดโอ้กี่หยดแล้วเนี่ยเคี่ยวให้เข้าที่ แล้วก็ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ I see most of you have not forgotten how to stir. เห็นว่าNot an easy potion to brew. Well ไม่ done. ง่ายเลยที่จะปรุง And ยา from what I hear แต่ of your ทำได้ดี recent exploits in Hogsmeade, และได้ you'd ยิน also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, ปรุง correct? ยา Yes, sir. Good. อิดูลัส For ด้วย the นะ moment, เพื่อ you can การ find ป้อง the กัน ingredients you need in my office. Okay. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. เก็บได้จากการปลู Others, กของเรา however, นะ may be harder ห to รือบางอย่างก็เก็บ obtain ได้จาก and ข้างน will อก require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. โอเค มาใช้ทีมว่าต้มเสร็จแล้วล่ะ โอเคครับ เก็บAswinder Eggs My ก็คือ parents ไข่ considered นะ keeping me home from school this year after the rumors of a แล้วก็เก็บ Goblin อะไร Rebellion. ขนเหรอ ขนดาร์กมอนเกิล Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? ฉันได้ยินว่าศาสตราจารย์เนี่ย บอกว่าเธอเนี่ยได้รับอนุญาตให้เข้าไปในห้องทำงานได้เข้าห้องสำนักงานหรือห้องทำงานออฟฟิศใช่ไหม He did say that. ได้ยินถูก He แล้วแหละ wants me to get more ingredients เขาต้ to องการ brew another ให้ฉัน potion. เอา Brilliant ส่วนผสมมา You, ชง my ยา friend, อื่น have นะ been presented with an โอ้สุด extraordinary ยอดเพื่อนของ opportunity. ฉันเนี่ยได้รับการ I'm เส Gareth, นอ by the เป็น way. โอกาสพิเศษ Gareth ด้วย Weasley, นะ bit of a prodigy with Gareth. potions, if I do say so ยัง myself. ไงก็ตาม Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. อาจารย์ But เวส she ลีย์ can't be everywhere. Listen, น้าของคนนี้ anyone นะครับผ with ม troll-sized brain can brew an Now, Edurus Gareth. potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. ฉันการผ I สมชิ้นสุดท้ายเนี่ย suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply นั่น need คือ a ฉัน single ต้องเอามาให้นายใช่ไหม food โอ as เค you'll already be in Sharp's office with his permission.
Perhaps you could grab it for me. โอเคเดี๋ยวทำให้ I'll get you the Fupa feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fupa feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. โอเค Keep your potion station. นี่ขนอันนี้คืออะไรใบบันทึกข้อตกลงงั้นเหรอวันที่3 ธันวา 1875นะสำนักงานออร่านะครับผมเรื่องกับเบอร์กินแอนด์เบิร์กส์นะครับผมเบอร์กินแอนด์เบิร์กเนี่ยได้เพิ่มกิจกรรมนอกเวลาทำการของร้านค้าโดยเฉพาะในช่วงเวลาอันน้อยนิดในช่วงกลางคืนมีการส่งมอบของน่าสงสัยไปยังทางหลังร้านอย่างนั้นเหรอแล้วก็โอเคเหมือนจะต้องปฏิบัติตามที่เขาบอกนะโอเคหยิบไข่แล้วก็หยิบขนวูบเนี่ยไหนว่าขนวูบอยู่นะเนี่ยนะขนเบลเลอร์ขนาดนี้จานยังไม่รู้ได้ไงวะ Always has a few potions on hand. Here's the Fupa feather you wanted. Brilliant! Okay. Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Endurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. นี่เราจะได้สูตรการปรุงเพิ่มแบบฟรีๆนะฮะเยี่ยมไปเลย Should you chop the Dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. อันนี้เราต้องทำอะไรเนี่ยจะเพิ่มป้องกันใช่ไหมโอเค And now we add the อันนี้รอ mellow 30 วิ sweet นะฮะในการปรุง That's odd. What's ใช่ครับ happening? เนื้อเรื่องไอ้จักรวาลจะมา It's ก่อน not ครับ supposed ผม to. ฮะเอ้า Dragon ปรุง Dog. อะไรเนี่ย What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? ทำอะไรนะ Sorry, มิสเตอ Professor. ร์วิสลีย์นะ 30 points from Gryffindor. Again. อยู่ดีๆก็ระเบิดมา30 วิเนี่ย Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. I brewed an Edurus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. ปรุงยา You ตามที่ seemed ขอ rather แล้ว busy ศาสตรา helping จาร Mr. ย์นะ Weasley brew ประหลาดใจนะที่คุณ chaos. เดี๋ยวนะแปลกใจที่คุณมีเวลาดูค่อนข้างยุ่งกับการช่วยนายวิสลีย์ก่อความวุ่นวาย อ๋ออันนี้อาจารย์ก็รู้ด้วยนะก็ต้องขอโทษ I'm เรื่อง sorry, นี้ด้วย Professor. I was merely trying to help a friend. แค่ Taking อยากจะช่วยเพื่อน responsibility for one's actions does go a long way with me. การรับผิดชอบในการกระทำของตัวเองเป็นสิ่งที่ช่วยได้มากนะ As for the ฉัน work ถือว่า you คุณ did ได้ today at your เรียน own รู้แล้วกัน cauldron, นะ I will เรียนรู้ say เป็นบทเรียนนะ you've done well. I confess I was skeptical given the advanced งานวัน nature นี้ of this ที่ class and the fact you're a new นักเรียนได้ student. ปรุงนั้น I'm ดี glad มาก I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. ฮะฝึกการต้มเบียร์เหรอบัตเตอร์เบียร์นะ
I think each of us has had enough excitement for one day. คืออาจารย์แกก็แนะนำนู่นนี่นั่นนะครับผมคือแนะนำว่าแบบการปรุงยาแบบทำได้ดีมากแต่มันก็จะมีมากกว่านั้นก็ขอให้ใส่ใจการปรุงยาการปลูกพืชอะไรพวกเนี้ยเราก็สามารถเพิ่มเติมกันมาได้อะไรประมาณนั้นตรงนั้นนะครับไม่ได้เป็นเนื้อหาสำคัญอะไรมาก That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. I've been talking about taking responsibility. Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise, fewer explosions. โอเคขอบใจต่อไปเราไปเควสไหนต่อนี่เราเรียนกันเยอะเลยก็เรียนก่อนแล้วกันเพราะมันยังมีเควสหลายเควสเลยเดี๋ยวนะอันนี้ไปหาเนตตี้เหรอไปหาเนตตี้ก็ได้โอ้ไกลจัดแล้วเราจะไปด้วยการเดินเนี่ยนะพูดเป็นเล่นนะจริงเหรอI find if I try to look attentive in potions, it seems to keep Sharp off my back. It works quite well. ให้เราวิ่งไปนะไม่มีตอนนี้ก็ยังไม่ไม้กวาดเลย My mother was shocked the first time I sent her an owl. อันนี้คืออะไรวาร์ป How nice to see you, my young friend. โอ้คือเราต้องวิ่งไป500 เมตรเลยเนี่ยบ้าเอ้ยอันนี้ไอ้คาร์ดเลี้ยงสัตว์เหรอว้าวน่าสนใจเอ้ยเอ้าดึงไม่ทันแล้วดูมันบินดิมันเหมือนบินไปเรื่อยบินวนเลยมั้งน่ะกระดาษมานี่โอ้ยเดี๋ยวใครมาเก็บเลยหนีไวเหลือเกินเฮ้ยอ๋อเวทมนต์ค้างเวทมนต์ค้างโอเคเก็บแร่มาก่อนไลน์นี้นี่คือผมแก้ปัญหาเรื่องที่ว่ามันชัตเตอร์ได้แล้วนะฮะก็น่าจะลื่นไหลกว่าเมื่อวานหน่อยเมื่อวานอาจจะแบบภาพมันอาจจะข้ามไปนิดนึงเพราะมันชัตเตอร์มันคืออาการแบบเหมือนคนติดอ่างแบบอะไรเงี้ยคือคนติดคืออาการชัตเตอร์กับอาการฟีดเนี่ยมันคนละอย่างนะฟีดก็คือภาพมันค้างไปเลยแล้วก็กลับมาอันนั้นนะคือฟีดแต่ว่าถ้าชัตเตอร์คือมันก็ภาพมันก็ไปต่อแหละแต่ว่ามันเหมือนแบบมันไม่ต่อเนื่องมันไม่ลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นเขาเรียกว่าอาการชัตเตอร์นะเอาที่จริงตรงนี้เราก็มีวาร์ปนี่หว่าทำไมเราไม่วาร์ปมาทางนี้ใครที่อยากดูแบบยาวๆแบบทุกภารกิจทุกอะไรเงี้ยก็ติดตามเรื่อยๆนะผมก็จะเล่นเต็มๆนะเราใช้เวลากับที่นี่ได้เต็มข้อแล้วไม่ต้องห่วงนะ
ว้าวถุงมือ Revelio. ข้างบนเหรอ กล่าวคิปเปอร์ทูสร้างแบบของต่างๆได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้แดด ร้อนยังก็เฮ้ยมันมีถ้ำตรงนี้ด้วยเหรอ ว้าว มีถ้ำด้วย I should investigate. นะฉันควรไปสำรวจโอเคฉันควรไปสำรวจได้ท่านว่าไงว่างั้นอะ Protego. Revelio. เป็นนะไฟเหรอหรือว่าดึงนะ Accio. ได้ไหม Protego. แล้วก็จุดไฟป่ะหรือไง Incendio. เฮ้ย มั่วถูกว่ะ Lumos. อะไรอ่ะ Jumper School Protego. Revelio. โอเค ไหนดูชุดสิคือเมนูมันก็ให้กดเยอะกัน ของมี10 ชิ้นแล้วอะบ้าบอ อันนี้คือเลเวล13เหรอไปลิดจุยโอ้เล่นว้าวอะไรว้าวเวทมนต์นะอยากเล่นบ้างอะภารกิจหลักช่างก่อนไปทำไซด์เควสดีกว่า Might I beseech you for some assistance? ฉันขอความช่วยเหลือจากคุณได้ไหมว่ามา Hello. Can I help you? มี Oh, อะไรช่วย thank ไหม goodness. Yes. Oh, My but name yeah. is Grace Pinch ฉัน Smedley. Prince Of Smedley the นะ Bath Pinch Smedleys. I was hoping someone would come along soon. I was ฉัน about ว่า to จะมีคนเข้ามา defy ช่วย my father's wishes and would เกี่ยวกับ never ความ have forgiven myself. อะไรอะ You see, ความฝื I น need to ความต้องการของ retrieve พ่อนะ something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? ฮะเดี๋ยวนะเก็บของบางอย่างจากก้นทะเลงั้นเหรอฉันเนี่ยนะการผจญภัยใต้น้ำมันฟังดูเหมือนสนุกเนอะ Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. โอ้ Splendid. ถ้าการดำหมายถึงแบบ Precisely การ the ผ response จญ I ภัยแล้วก็ hoped เอา for. ด้วยสิมา What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the คุณปู่ของ astronomer, ฉันมีความคิด set ค่อนข้าง sail ที่จะแบบ from Hogsmeade เป็น Station ดารา for ศาสตร์นะ what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. แล้วล่องเรือไป They กับคุณยาย never returned. I'm so แล้วก็ไม่เคย sorry. กลับมาฮะ What happened to แล้ว them? เกิดอะไรขึ้นกับเขา We can't be โทษด้วยนะ sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. ก็ไม่แน่ They ใจ were หรอก presumed แต่ก็ drowned. สันนิษฐานกันว่าน่า Father จะจม was น้ so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A ำคุณพ่อเสียใจ treasured มากเลยห้ามให้ family พวกเราแบบห้าม astrolabe เข้าไปที่ vanished with them แม่ that น้ night. ำตลอดนะ If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. เดี๋ยวนะเขาบอกว่า ต้องหากลางคืนเหรอไปพร้อมหายไปพร้อมกับพวกเขาในคืนนั้นด้วยนะ แสดงว่ามีของล้ำค่าด้วยนะ ถ้าคุณดำลงไปกลับมาได้ อาจจะทำให้พ่อของฉันเนี่ยสงบขึ้นก็ได้นะครับผมโหราศาสตร์คืออะไร What exactly is an astrolabe? It's an astonishing ancient navigational มันเป็นเครื่อง tool, มือนำทางโบราณที่น่าอัศ essentially จรรย์ a นะโดย handheld พื้นฐานแล้ว model of the universe. It's mainly น่า used จะเป็ for นแบบ studying the เป็นเครื่องมือ stars, จักรวาลเลยก็ว่าได้นะ astronomical pursuits,
but it has เป็นหลัก nearly ใน a การศึกษาดวง thousand ดาว uses. นะครับผม Fascinating ทางดาราศาสตร์ device. การแบบแสวงหา Sadly, ต่าง I'd ๆ imagine นะครับ it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back. เป็นแบบเครื่องมือที่ใช้กันมาอย่างยาวนานแม้ว่าใช้เป็นพันครั้งแล้วแต่ตอนนี้มันเหมือนใช้งานไม่ได้หรือเก่าหรือสักอย่างกันนะฉันควรรู้ว่าครอบครัว You คุณ seem แบบ to ใคร think I นะ might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Why would I know of your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. We are known for our contributions to science and art. I'm surprised you haven't heard of us, frankly. But with all I plan to discover about the world around us, those that don't yet know the name certainly one day will. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. Sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. โอเคคนดำลงไปดูหาเรื่องไม่ต้องกลางคืนใช่ไหมกิซี่แอสซับปันคนที่แชร์เลยครับ This must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. มีเสื้อหรือผ้าพันคอมีหมวกด้วยเอ้ยนี่มันไซด์เควสได้ของฟรีนี่หว่าหรือต้องส่งคืนนะต้องส่งคืนแหละ โอเคกลับไปหาเกรซ I should let Grace know that I found her family astrolabe. ฉันต้องไปบอกเกรซเรื่องนี้ฉันเจอแล้วทำไมเธอว่ายน้ำไม่เป็นหรือไงจ๊ะเรานี่ทำเป็นทุกอย่างไม่ต้องรอมาน้ำพิเศษไม่ต้องดำเองได้เลยเจ๋งเป้นี่มันปี 5แล้วไงมันโตแล้ว Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? คุณพบไหมเดี๋ยวฉันหาได้ฉันก็ต้องเก็บไว้สิอันนี้คือคนชั่วมากเลยนะเรานี่ของคุณอยู่นี่ I did. I hope it makes your father happy. ฉันหวังว่าพ่อคุณจะมีความ I สุขนะ can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me and for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะอาจจะเจอของ Thank you again. เยี่ยมเลย And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. เฮ้ได้หน้ากาก Potato. Revelio. หีบอยู่นี่ I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. ฉันเพิ่งเสียธุรกิจไปเนี่ย Best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I
never thought it'd come to this. Be on your แต่พอ guard. ดีว่าฉันไม่มีอะไรจะ Ranrock ขาย and แล้ว his นะ loyalists will spare no one. They ฉันไม่เคย attacked คิดว่า you. ฉันจะแย่ได้ Ranrock ข has นาด no นี้นะ patience for พวกเขาโจม goblins ตี who คุณงั้น won't เหรอ join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, ถ้าใคร bloodshed ไม่ is เข้าร่วม not นี่ the ก็จะ answer. ป When ฏิ I บัติ said แย่ as เขาหมด much, เลย they turned on me, ไอ้ struck ตัว me till I ไอ้ nearly แลนด์ล็อก passed out. Took my carts, my พอฉัน belongings, พูด even มาก that เขา which is ก็ดู most ฉันทันทีเลย precious to me, my paintings. แล้วก็เอาเกวียนของฉันไปด้วยเอาของไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็สิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดสำหรับฉันก็คือภาพวาดมันก็เอาไปด้วยนะ You mentioned that your paintings were taken. Are you a painter? I am. It's my calling, though most would think it an unusual path for a goblin. Most of my family work in metal or associated with Gringotts. แต่ก็ทำงานแปลกแยกกับกอบบินตัวอื่นนะว่าปกติกอบบินเนี่ยเขาก็จะแบบเก็บแร่เก็บอะไรที่ใช้แรงงานนะ Who knows when I'll be able to paint again? ถ้าไม่มีเกวียนนะครับผมฉันก็แบบใครแบบคือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้วาดภาพอีกเมื่อไหร่นะถ้าไม่ได้เกวียนตัวนั้นมานะแล้วเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยไอ้พวกแลกนาที่มาโจมตีเนี่ยเคยทำมาก่อนไหม threatening me for a while now. แลกนาเฉยเลย I've always believed that violence is the only way to get what they want. เขาเยอะๆแล้ว Things have taken a much คุกคาม darker ฉันเป็น turn ระยะ of หนึ่ง late. แล้วนะ Ranrock is getting more powerful, and his loyalists know it. They feel untouchable. Ranrock assumed that all goblins would agree to follow him, but he was wrong. Many of us would like a diplomatic end to the discord with wizard kind. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep ฉัน an เสีย eye ใจด้วย out นะ for ที่ your มันเกิดขึ้นกับ crops. คุณน่ะ That แต่ is ฉันจะคอย very จับตา kind ดู of ให้ you. อย่างแน่นอน I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. Okay. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. Revelio. เควสหลักไม่เควสลองทำนะครับผมขายของหน่อยครับ Sir, what do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this ฉัน is my เจอเรา potion นะฮะ shop. นี่คือร้าน I ขาย can ยาข answer อง any ฉันนะ questions ฮะ you have about the town. ฉันสามารถตอบทุกคำถามนะที่เกี่ยวกับเมืองได้มีข่าวลืออะไรบ้างไหม There's a thief on the loose by the name of Katrin Haggerty. เสียงกระซิบ She's เหรอ an ashwinder. She's stealing everything that's not ขโม nailed ย down, and people have had เธอ enough. ขโมยทุกอย่างแล้วไม่มี Katrin's ใครจับ hiding in ได้ a camp just southwest of town. แสดงว่ามีโจรด้วยนะ What do you have for sale? What can I help you with today? เดี๋ยวนะผมขอปิดเสียงก่อนให้มันเป็นมิวมือถือผมก่อนเงียบโอเคเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่ใส่ได้เดี๋ยวI hope to see you again sometime. แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดก่อนแล้วก็เดี๋ยวขายของเพราะว่า Inventory ในเกมเนี่ยมันให้แค่20ชิ้นเองอ่ะโคตรน้อยเลยแล้วแบบผมก็ต้องมานั่งดูนั่งเช็คนั่งเปลี่ยนว่าแบบมันไอ้นี่หรือเปล่าเลยเนี่ยเดสชอยก็น่าเสียดายมัน30อ่ะอันนี้บวก3ที่จริงของพวกนี้ของ Legendary หรืออะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องสนใจก็ได้ครับเมื่อเราเก็บของมาได้แล้วอ่ะมันจะอยู่กับเราไปทั้งเกมครับผมเนี่ยก็คือถ้าเราได้อะไรมาเนี่ยเราก็สามารถแบบเปิดปิดได้ทุกชิ้นนะครับผมนี่ถุงมือดำถุงมืออะไรเงี้ยเราก็สามารถแบบเปลี่ยนได้นะครับผมเปลี่ยนได้ตลอดถึงแม้ว่าเราจะขายของชิ้นนั้นไปแล้วนะครับงั้นก็คุณก็ไม่ต้องเสียดายที่ว่าเราจะต้องเก็บชิ้นนั้นชิ้นนี้อะไรเงี้ยฮะไม่จำเป็นเลยคุณสามารถแบบขายทิ้งได้หมดนะครับผมคือในตัวของรูปลักษณ์มันจะอยู่กับเราไปตลอดทั้งเกมนะครับผม Hello, Mr. Semi. What can I do for you? That will be all. เอากดผิดหนูกดผิดค่ะโทษทีค่ะบ้าบอ Hello, Mr. Semi. What can I do for you?
What do you have for sale? What can I help you with today? ขายให้หมด I'll have no trouble selling this. Thank you. ยาเท่าไหร่อ่ะยาละ100เลยขายหน้ากาก2 ชิ้นเพิ่งได้เองนะ Ah, yes, a wonderful ขี้ choice. เกียจปรุงซื้อแม่งไปเลย I hope to ไอ้ see you คนแก้ again ปัญหา sometime. After what Van Rock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Orn. บางคนเขากังวลเอ้ยเราชอบหมวกเนี้ยชอบดีไซน์เนี้ยแต่ว่าเราไม่อยากจะเขาเรียกว่าไงนะไม่อยากจะเสียมันไปอะไรกันนะแต่จริงๆก็คือขายแม่งเลยขายไปเลยรูปลักษณ์แม่งอยู่เนี่ยไอเนี่ยที่เราหมวกขายไปเนี่ยแม่งมาหมดเลยเห็นไหมมีหมดไม่ต้องห่วงนะครับผมมันจะไปอยู่ใน collectible นะครับเพราะบางคนไม่รู้จริงๆนะบางคนก็ไม่รู้จริงๆว่ามันสามารถเปลี่ยนได้อะไรเงี้ย Revelio. อะไรเรียบร้อยคิดดิเข้า Shame you're so foul. Past the ruins. I'm on the right track. Incendio. Incendio. โอเคจากการแมงมุม10 ตัวอ๋อนี่ไงลังกอบบินอยู่นี่เดี๋ยวนะYou should know better than that by now. We've all told you before, and look what happens when you don't listen. แป๊บนึงนะAn encampment. This must be it. โอเคแคมป์น่าจะเป็นที่นี่แหละ Well, this might be the best meal I've had in years. No, I mean it. I don't think I shall need to eat again till next week. Looks as if there's more than one way to enter. Arn will regret not joining us. If he doesn't come round now, he'll be made even more of an example. We should have killed that traitor Arn when we took his cart. เดี๋ยวนะ
You've been paying attention. I won't rest until you won't get away with that. เอ้าลงไปไหนวะน่ะ Why have you? I won't rest until you're dead. They won't stop me. Easily diverted. You can't stop me. Are you quite finished? I'm utterly pitiful, isn't it? หลบไม่ได้นี่หว่าลืม No, that's embarrassing, isn't it? Really, it is. Yes. This will not go well for you. เอ้า มันเหลืออีกตัวไหมฮะ Revelio. That was quite something. Now, to Freon's carts. นี่ไงรถเข็น เอาเฮียแล้วไงจะบอกว่าติดนะไอ้จัดเฮ้ยรู้มากไงกระโดดก็มาไง ไอ้แซดติดบั๊กเหรอเอาแล้วไงไอ้ห่านจิกรู้มากกระโดดเข้ามารู้มากตัวแล้วไงคันนี้ติดยาวรู้มากแล้วจะออกไปยังไงเนี่ยแล้วแม่งมีเคาะด้วยโอเคไอ้บ้าเอ้ยดีนะเปิดได้นะเปิดไม่ได้ขึ้นมาน้ำตาไหลเลย The carts are returning to on. อันนี้คืออะไรอ่ะ Leviosa. Accio. Protego. นี่คือวาร์ปได้ไหม
ไอ้ห่าไม่ได้เอาที่วาร์ปมาเนี่ยช้า There's a victory that came none too soon. มืดตืดแต่มันมืดสวยอ่ะเราต้องหาจีวาร์ปด้วยเนี่ยวิ่งกันหูตูบเลยนี่เราอยู่ไซด์เควสอยู่นะเราไม่ได้เป็นเควสหลักเนี่ยตะกี้เราน่าจะเอาปลายนั่นไปนะปลายกระลำกัดอะNot sure how I'd fare in a little place like this. If you're here for my wares, I'm afraid I still On, I have good news. Your carts are on their way back. I don't know what to say. กำลังเดินทางกลับมา Every hope I have of getting my belongings back was quickly fading. ขอบคุณมาก Ramrock's lot called me a fool for believing in the good and wizard kind. Thank you for proving them wrong. นะไอแลนด์ล็อกเนี่ยเขาพูดกับฉันเสมอแล้วเรียกแบบฉันว่าแบบคนโง่ที่เชื่อในความดีของแบบเผ่าพ่อมดนะครับผมขอบคุณเลยสำหรับแบบคำยืนยันพิสูจน์ได้เลยว่าไอแลนด์ล็อกเนี่ยแม่งคิดผิดไม่เป็นปัญหาเลยนะ I managed to free your carts fairly easily. Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints. You know, ดีใจมากที่ได้ของคืนโดยเฉพาะสีนะ inspired me. คุณเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับฉันเลย Witches นะ and wizards for years, and we've always got along just fine. Perhaps my next piece will be a tribute to all that is good between us. บางทีผลงานชิ้นต่อไปของฉันเนี่ยอาจจะเป็นการยกย่องสิ่งดีๆระหว่างเรานะโอ้ฟังดูวิเศษมาก What a nice idea, Ron. I wish you luck with it. Oh, I can't wait to get started. Thank you again for all you've done. ฉันร้อยไหวที่จะเริ่มวาดแล้วนะขอบคุณสิ่งที่คุณให้ทำมาเยี่ยมไปเลยได้หมวกก๊อบบิน I've always said that travel broadens the mind. ล็อกเลเวล 1เดี๋ยวต้องไปหาวิธีปลดล็อกให้ได้เลย It is good to see you, my friend. สวัสดีเช้ามืดเลยเนี่ย Hello, Natty. How are you? สวัสดีนัต I ตี้ hope เป็นไง you've บ้าง recovered นะ from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. ฉันสบายดีแต่ฉันเป็นห่วงคุณมากกว่านะ Rookwood and Harlow after โดย you. เฉพาะไอ้พวกแลกนาแลกนาไอ้ We did not โอ้ย speak แลนด์ล็อก about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. โอเค They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In Gringotts fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. อะไรกันนะเนี่ย It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare ค่อนข้างแปล connection กนะ to ฉัน a จะพูดต powerful รงๆ form นะ of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in อาจารย์ฟิก Hogsmeade? เนี่ยก็แบบ I think so. เรื่อง I'm still เกี่ยวกับ learning. การเชื่อมต่อเวทมน But ต์โบราณ I นะ can นะ see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a แล้วยัง threat บอกว่า to ที่ both บอก of ว่า us, to all of us. ลุคส์วูด Which กั is บ why ฮา I โร wanted to เนี่ย speak to you. เป็นภัยคุก I คามต่อเรา realized คู่นะ something that day in Hogsmeade. นั่นคือ You เหตุผลที่ displayed such ฉันคุย courage กับเธอ fighting เนี่ a ย troll, and Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow.
Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home.เนตตี้เนี่ยเขาไม่เอาด้วยกับไอ้พวกกลุ่มนั้นอยู่แล้วนะเพราะมันเป็นแบบชั่วร้ายทำอะไรไม่คิดอะไรเงี้ยแล้วก็เนตตี้จะไม่ยืนอยู่เฉยๆเพื่อดูมันทำลายบ้านใหม่ของฉันนะแล้วแบบดูท่าไม่ใช่ตัวร้ายนะที่แบบเราพูดกับเขาเนี่ยฉันดีใจได้ยินมันนะแต่ว่ามันอันตรายหรือเปล่านี่อาจจะเป็นอันตรายก็ได้นะเนี่ยเราเตือนเขาก่อนไหมเราเตือนก่อนเพราะว่ามันอันตรายจริงเราไม่อยาก Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own, and the fact that they're working with Ranrock, well, all the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? แต่ว่าถ้าเราไล่กำจัดเนี่ย She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. โอเคพยายามหาหลักฐานกับเจ้าที่จิงเกอร์ซะหน่อย find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. เป็นหูเป็นตาให้แล้วคอยสืบเรื่องราวให้นะครับ Be on your guard. Handy resource indeed. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? เสียงอะไรอ่ะคือแสดงว่าการเลือกผู้ช่วยการเลือกอะไรอย่างเงี้ยมีผลต่อการดำเนินเนื้อเรื่องด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่ามีผลต่อการจบของเกมเพราะว่าการจบของเกมอาจจะมีให้เลือกอยู่แล้วแต่ว่าการดำเนินของเกมเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปถ้าสมมติเราเลือกคนละอย่างกันนะผมไม่รู้เหมือนกันนะผมอาจจะต้องลองแบบเปลี่ยนเดี๋ยวพอจบแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนโรงเรียนดูทำตัวละครใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be serious. ต้องการคุยกับแกนะมาพอดีเลยนะ Leave her alone. ปล่อยเธอไปซะสปิดไฟ You there? I see you. I'll watch the light go out of your eyes. New type เหรอเป็นพวกแบบศัตรูใหม่อย่างนั้นเหรอ Oh, I'm gonna enjoy it. We can hold them off. I'm not going anywhere. You'll take this student on my dead body! Knew you were still hanging about. That's just Reducto. You're a bit dodgy with potatoes. And I haven't even had the Reducto. Bear that next time. Cowards! Whoa. Tell Rookwood to find you himself. Expulso. Stupefy. เอาดิโอ้นี่คือเราต้องมานั่งจำเลยนะเนี่ย What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. นี่คือเราต้องมานั่งจำเลยนะว่าเฮ้ยศัตรูตัวเนี้ยแม่งเป็นทริคไงบางทีเรากดแพรรี่ปุ๊บแม่งต่ออีกไม้หนึ่งเลยเนี่ยอันนี้ก็จะยากขึ้นเลยนะ
ไม่เจอบักไม่เจอกาเม่ประจำ Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive ขอบ skills. คุณไม่น้อยนะ Care สำหรับ to การ tell me ป้องกัน why ที่ยอด two เยี่ยมของเธอ Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? บอกหน่อยใช่ไหมว่าทำไม Victor สองคนนั้นมัน Rookwood's ต้องสน thieves ใจใน and ตัวเธอ extortionists, his little cronies, they Wood seemed เนี่ยเป็นนัก quite กันโชค keen เนี่ย on you. มัน It's a ส่ง long ลูก story, ลูกน้องนะ but ฮะมา thank you for your help. และแถมค่อนข้างสน Well, ใจเธอ you've ด้วยนะ avoided them for the moment. Priya warned me things were งั้นเธ getting อก็ต้อง dangerous. หลบเลี่ยงมันสัก Best หน่อย get นะในช่วง moving นี้ on my research before they return. ฉันต้องรีบทำงานวิจัยของฉันก่อนที่พวกมันจะกลับมาโอ้งานวิจัยงั้นเหรอน่าสนใจแต่ว่าใครคือปิยา You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at ภรรยาฉัน Hogwarts. เองนะ Typical hard-working Hufflepuff. Brilliant potioneer. Has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. เธอเป็นผู้ชายการเดินทางนะเดี๋ยวนะแสดงว่านี่ก็เป็นเพศทางเลือกอีกเพศหนึ่งถูกไหมเป็นทางเลือกอันหนึ่งอันนี้คือดูนางก็คือผู้หญิงนั่นแหละใช่ป่ะแต่ว่าก็มีแฟนเป็นมีภรรยาเป็นผู้หญิงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ You're a researcher. Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. ฉันคิดว่าเมอร์ลินมันเป็นตำนานซะอีกนะแล้วก็โอ้ไม่ธรรมดาจริงนะ Of the legend of King Arthur. The very same. ตำนานคิงอาเธอร์งั้นเหรอ Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some เมอร์ลินเข้าเรียน curious ฮอกวอตส์คุณรู้เปล่า fixtures นี่ he left here กำลังศึกษาบาง centuries อย่างของ ago. ตกแต่ง Fixtures. ที่เขาทิ้งไว้ในหลายศตวรรษก่อนด้วย Vine-covered piers, dozens of them all around the area. I've เสาที่ taken ปก to คลุมด้วย calling เถา them วั the ลย์ Trials of หลาย Merlin. สิบต้ I นของ believe เขานั้น he ทั่วบริเวณ created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. อย่าบอกเสาที่เห็นอย่างตรงนี้นะ I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, สนใจ I'll let เข้า you ใจแล้ว in ทำไม a little คนถึ secret. งสนใจเมอร์ลิน No มา one ก has นัก yet นะ managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his สมุน writings. ไพร I had just สารพัดประโยช arrived น์ to นะครับผม test ที่ my เมอร์ลิน theory ใช้แล้ว when I ใช่ was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. เอาเมลโลสวีทจากในกล่อง This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. สังเกตเถาวัลย์ Each เหรอ trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. ไหนเนี่ยนะหรือต้นไหนหรืออ๋อตรงนี้เหรอ My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. แสดงว่าเสานี้แน่ๆต้องทำยังไงกับมันเผาไปเหรอ Incendio! Merlin's beard! The flames make the pyre โอ sink. เคเขาบอก4 ต้น Curious. The pyres are back where they started. แสดงว่าผิดเหรอ
Incendio. อ๋อต้องรีบทำก่อนที่มันจะลงน้ำอ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ Clearly, all three of these pyres are meant to be lit. เดี๋ยวนะแล้วต้นที่4มันอยู่ไหนอะมันมี4ต้นไหมเหรอIncendio. 'It seems the pyres sink if you don't light the others quickly enough. มันมี4ต้นเนี่ยมันบอกว่ามี4ต้นแล้วต้นที่4อยู่ไหนอะมันเนี่ยแค่เห็นอยู่แค่3ต้นอะIncendio. เอ้ากูถามเอ้าอะไรวะ3เหรอ Yes, how beautiful! โอ้นี่สาวเบอร์ลิน I can hardly believe it. โอเคแสดงว่ามีทำอย่างนี้เพียบสินะ I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it ยังมี work? คำถามเพิ่มเติมเนี่ย I must review my มัน notes. ท I may have missed ำได้ยังไงนะฉันต้องไป All of the ทบ trials ทวน like ใส่ this บันทึก one? ของฉันด้วยนะ Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require Mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I คือ really การแก้ไข must ปริศนานี้ต้องการลูกตาลหวาน such เนี่ยนะ a ไอใบนั่น pleasure น่ะ to meet you. แล้วก็ And คอย do ท be careful out here. Now I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. ำโอเคก็คือ ให้เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะต้องได้กลับมารายงานนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่นางวิจัยนะโอ้ยโอ้ว้าวเฟี้ยวจังอยากวาร์ปอย่างนั้นได้จังนี่ครับเพิ่งดูคุณหญิงเล่นเสร็จเมื่อกี้ครับสวัสดีครับคุณอนุพรให้หาโน้ตโอเค And you can help Scrope get to the courtyard past the pendulum. If you don't know it, you'll see it easy enough. And don't tell anyone what you're up to, especially Professor Black. แล้วก็วาร์ปไปดิเราจะเดินทำไมเนี่ยโอเคเดี๋ยวนะ Revelio. เดี๋ยวนะสโคปรู้เกี่ยวกับหนังสือเล่มนั้นที่คุณพบนะฮะไม่ใช่ว่าการที่ใครพูดแบบนั้นมันจะปลอดภัยนะอย่าบอกเรื่องนี้กับใคร
น่าจะเป็นหนังสือที่เราเจอในเมื่อวานว่าในห้องไอ้นั่นอะห้องลับอะเป็นห้องลับดิเขาเรียกว่าห้องแบบเหตุกักกันอะไม่รู้ว่าเรื่องนี้หรือเปล่านะสวัสดีค่ะอยากเล่นเกมนี้เราอาจจะจบแล้วคุณสรัญญาอย่าเราเล่นทั้งวันทั้งคืนเล่นตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยเกือบ10 ตอนแล้วคุณสรัญญาเขาทิ้งโน้ตไว้ที่นี่เหรอนี่ปะเกือบแล้วมุ่งหน้าไปยังฟักทองนะอะไรอะไปลงไปยังไอหินวงกลมอะไรวะหินวงกลมดูแล้วก็ดูข้างในนั้นมันอาจจะช่วยคุณอาจจะช่วยเหรออาจจะช่วยเหลือผู้ที่อกหักงี้เหรอ broken heart มันไม่น่าแปลว่าแบบหัวใจวายมันแปลว่าแบบเหมือนแบบหัวใจสลายอะไรเงี้ยอกหักเนี่ย Pumpkins. Oh, I think I know just the place. ฉันคิดว่าฉันรู้จักนะวันนี้เราไป7 ชั่วโมงเห็นไหมโอ้ดูเขารีบเล่นรีบจบบอกเลยคุณสัญญานี่เราเดินผ่านมาอ้าวเฮ้ยตอนแรกมันนี่ปะ Revelio เจอแล้วซิลิทาลีนวัยเยาว์ต้องสงสัยเป็นพิเศษแน่นะไปพบสโคปที่ริมแม่น้ำท่าเรือเหรอท่าเรือที่พังตรงไหนวะไม่รู้อะเดี๋ยวก็เดินตามไปแล้วกัน Down to the water's edge. This had better not be a trick. ท่าเรือที่พังข้างล่างกันเหรอตายไม่ตายโทษดีเนี่ยนะThank you for coming all this way. ขอบคุณที่มานะ The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? You're no ขอโทษนะที่หย่อนไม่มากมายเพราะว่า Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. สโคปเนี่ยสามารถบอกเกี่ยวกับแบบเพื่อแลกเปลี่ยนการช่วยเหลือนะครับผมว่าไงดีถามหน่อยแล้วกันฉันจะทำอะไรให้บ้าง Happy to help, especially if you can shed light on the book. Scrope is ยินดีความช่วยเหลือนะมีอะไรก็ว่ามาเลย Mistress Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honor her wishes. Scrope would not dare ask a student for help. But when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. เฮ้ยคือสโคปเนี่ยไม่เคยกล้าที่จะขอให้นักเรียนช่วยเลยนะแต่ว่าสโคปเนี่ยได้รู้ว่าเราเนี่ย
กำลังมองหาแผ่นกระดาษอะไรนั่นอยู่ที่จะรวบรวมกระดาษนั่นอยู่สโคปเลยคิดว่าคุณก็อาจจะเธออาจจะได้พกแหวนอาจจะได้แหวนด้วยอะไรเงี้ยก็เลยมาช่วยเหมือนว่าประมาณว่าแบบแลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างงี้นะน่าสนใจดีแล้วต้องการแหวนอะไรคือจะไปกลับไปที่เดอะลอร์ดหรืออะไรแล้วคุณรู้ได้ไงเกี่ยวกับหนังสือที่ฉันพบล่ะ How did you know that I'd found a book and that it's missing แล้วมันไม่มีหน้าด้วยคุณรู้ได้ Scrope ไง and the other house elves are good at staying out of sight. Scrope hears and sees many things in the castle. Scrope knows how to keep secrets. อ๋อคือสโคปแล้วก็ปิ้นอื่นเนี่ยเรียกได้ว่าก็รู้ทุกอย่างนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ได้ยินอะไรด้วยเรื่องราวในปราสาทต่างๆมากมายนะแล้วสโคปก็ยังรู้วิธีการรักษาเก็บความลับนั้นไว้อีกด้วยแสดงว่ารู้ทุกอย่างตั้งแต่แรกแล้วแต่แค่ว่าเขามีหน้าที่เก็บรักษาความลับทุกอย่างไว้นะแล้วบอกเกี่ยวกับเรื่องแหวนที Oh, it's adorned with the black family crest. The headmaster would be pleased with Scrope for returning เป็น it. แหวนประจำตระกูลแบล็กงั้นเหรอแล้วผอ.น่าจะยินดีมากนะที่สโคปเนี่ยจะเอาคืนให้นะครับโอเคคือการแลกเปลี่ยนเราได้กระดาษสโคปได้แหวนได้แล้วเกิดอะไรขึ้นกับหูของคุณล่ะเนี่ย The blacks have a tradition of decapitating their house elves when their service is no longer required. One day, dear Apollonia was understandably frustrated with Scrope and got a bit too eager with a cleaver. Scrope was able to convince the sweet girl of his value and now views this small injury as a reminder of her good heart. โอเคคือตระกูลแบล็กเนี่ยมีเขาเรียกว่าสิ่งที่สืบสานต่อกันมานะครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากใช้งานก๊อบบินแล้วหรืออะไรเงี้ยเราไม่ได้ปล่อยนะก็คือฆ่าทิ้งกันแหละแต่ประเด็นก็คือสโคปเนี่ยมีการแบบพูดจาหวานล้อมนะทำให้พลาดทำให้แบบการโดนฆ่านั้นไม่เกิดขึ้นนะครับก็คือโดนถากเรื่องหูนิดหน่อยประมาณนั้นนะครับผมก็คือไม่ตายก็กลายเป็นบาดเจ็บแค่นั้นเอง It seems this may help us both. โอเคดูเหมือนว่าเราน่าจะช่วยด้วยกันทั้งคู่นะฉันจะทำมันเอง Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. อ๋อสโคปโล่งใจ Take this toast to the grotto just down the coast. Place it on the pedestal there. Good luck. นำขนมปังไปวางที่แท่นงั้นเหรอ Best of luck finding your pages and the ring. สโคปจะรออยู่ที่นี่ขอให้โชคดีแล้วกันเนี่ยมันแหมมันแบบมันหนังอ่ะมันหนังอ่ะเหมือนเดบบี้คือเวลาเราดูเดบบี้เขาจะเรียกชื่อตัวเองตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะเดบบี้เป็นอิสระแล้วอะไรเงี้ยเดบบี้เอาถุงเท้ามาคืนเนี่ยแบบเราจะได้แบบกลิ่นอายความเป็นแฮร์รี่อะไรอ่ะสโตนแบ็คโอ้ไม่ธรรมดานี่ว่าหลบไม่ได้ได้กันไม่ได้มีหลบไม่ได้โอเคกันไปวิกี่ตัวเนี่ยโทษได้ปะล่ะ
ายเมื่อยมือเอาลิ้นมันมาทำอะไรเนี่ยโหดเดินไม่เอาฆ่าทิ้งก็คือแบบประมาณว่าแบบไม่ใช้แล้วก็ต้องฆ่าทิ้งอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะไม่ใช่ก็คือเขาบอกว่าเป็นเฉพาะตระกูลแบล็กนะครับผมตระกูลแบล็กตระกูลอื่นก็อาจจะแบบปล่อยไปหรืออะไรงั้นนะให้เป็นอิสระอะไรเงี้ยแต่ทางฝั่งแบล็กนี่ก็คือจะฆ่าทิ้งเอลประจำบ้านพอเป็นไทยมันดีใจและภูมิใจในตัวเองเลยสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย Why would I need a piece of toast? I suppose ขนมปัง that's เหร where อ it goes. มันได้เหรอโอเควางก็วางว้าวไหนดูสิมีอะไรบ้างนี่อัปโลเนียแบ็ก Could it be a visitor? โอ้โหหัวขาดอย่างว่าอย่างนี้เลยเหรอThe name's Richard Jackdaw. I was a student just like you about a century ago. ฉันเป็นนักเรียนเช่นเดียวกับคุณใน did you find this เมื่อ place? 1 ศตวรรษก่อน elf named Scrope sent me. Said I might เอล find ประ a จำบ้าน black สโคป family ring here. ส่งฉันมาน่ะ Sorry to say, I sold the ring a long time เขาว่า ago. จะพบคนแบบ Poor ผิว Scrope. ด Still holds a candle for Apollonia, I ำ reckon. มีแหวนอยู่ที่นี่ Can't say I blame him. ขอโทษนะฉัน I ขายแหวน stole ไปนานแล้ว all น่ะ these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. But she simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. ฉันต้องการฉันจะไปต้องการอะไรกับหนังสือเก่าๆเหลืองๆที่ฉีกขาดอ่ะมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการอ่ะนะงั้นฉันขอได้ไหม I'd like to have those pages if you don't mind. They're not ถ้าคุณ here. ไม่คิดอะไรอ่ะ I thought แต่ว่า if มันไม่อยู่ที่นี่ Apollonia wasn't interested in the map on the pages, ฉันคิดว่า perhaps it would lead Apollonia to เนี่ย something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can ตามแผ only นที่ describe ไป as an enchanted cave of some kind. มันเป็นสิ่งที่อธิบายได้ You see what happened next? แต่ถ้ำเป็นเวท Here's ม an นต์นะครับผม idea. Why don'tเป็นถ้ำเวทม you นต์ meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages. เอางั้นเหรอไปเจอที่ป่ากันเหรอทำไมต้องขนมปังปิ้งอยากรู้เรื่องนี้ก่อนเลย Why did I need the toast to get in here? Oh, that was Apollonia's idea. Seems some squids love toast. มันเป็นความคิดของอ They โพโล should เนี have ย taught น่ะ you that ดูเหมือนปลา at หมึกบางตัว Hogwarts. จะชอบขนมปังปิ้งน่ะเหรอบางตัวเหรอคุณขโมยของจากพีเวสได้ไง How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist? I didn't Hey,พลังงาน steal โปรโต the ไกด์งั้นเหรอ pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor, whatever's sure to cause the most chaos. He dropped them after a particularly aggressive romp through the library. อ๋อคือไม่ได้ขโมยหรอกแต่พีเวสมันบ้าบออยู่แล้วนะทำลายข้าวของอะไรเงี้ยแล้วก็พอทำลายเสร็จก็ไปเลยอะไรเงี้ยนะแล้วหัวขาดได้ไง I think I can guess how you died, but who did it to you? I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze.
After that, I felt, well, lightheaded. ฉันกำลังมองไปว่าอยู่ดีๆก็รู้สึกถึงลม visit the cave, be นะฮะ prepared. แล้วจากนั้นตัว I ก็เบา can't หวิว tell you what นั่น for แหละเรื่องที่ฉัน specifically, จำได้ but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. หากคนไปเยี่ยมไปที่ถ้ำแล้วก็โปรดเตรียมตัวไว้ด้วยฉันก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมแต่คุณดูเหมือนก็น่าจะเข้าใจยากแหละงั้นก็ระวังลมด้วยล่ะ ซึ่งลมน่าจะแรงมากจนหัวขาดนะ If that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. โอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่หาศพของริชาร์ดแจ็คดอร์นะครับผมเพราะว่าอาจจะมีแผ่นกระดาษที่เราต้องการอยู่ในเสื้อกั๊กของเขานะครับผมในถ้ำตรงนั้นนี่อะไรใช้ลูมอสจุดเทียนตรงสะพานตรงนี้เหรอ A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now.ตระกูลพ่อทุนหัวหรือเปล่า ตระกูลเก่าแก่น่าจะอย่างนั้นน่าจะเป็นรุ่นก่อนซีเรียสนะโคตรสวยเลยเดินเข้าไปในถ้ำอยู่ดีๆก็หัวขาด Hello, Scrope. Thanks to you, I was able to enter Apollina's grotto. The toast was the key. ตอนนี้สามารถเข้าไปถ้ำของอโปโลเนียได้แล้วนะ Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for. ผีที่นั่นเขา That ชื่อว่า boy ริ was ชาร์ด never good enough for Apollonia. Oh, what of the Black Family ring? I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago. ขอโทษนะว่าแจ็คดอขายไปนานแล้ว Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. สโคปต้องหาวิธีอื่นนะ Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Thank you again, Scrope. You're a credit to House Elves. Okay. แล้วสโคปก็ดีใจนะที่บ้านเด็กบ้านซินเทลีนมาช่วยนะแล้วถ้าสมมุติว่าเราเล่นโรงเรียนอื่นเราจะมีเควสอย่างนี้ด้วยไหมหรือว่าก็เจอมันก็แหละแต่แค่ว่าบทพูดก็จะถูกเปลี่ยนไปการแบบเด็กกริฟฟินดอร์มาช่วยนี่ฉันดีใจมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยฉันต้องเรียนคาถาปลดแล้วก่อนเหรอโอเคเรียนคาถาปลดเรียนที่ไหนอะนี่ป่ะนี่คือคาถาปลดถูกไหมใช่โอเคเป็นภาคบังคับอันนี้คือให้ไปตามแผนที่ใช่ไหมไกลป่ะด่วนไหนตามแผนที่ไหนวะใช้แมปเทียนเหรอไปเรียนปลดก่อนแล้วกันจับสัตว์พิเศษได้กี่ตัวแล้วครับเพิ่งเล่นกันไปเองมียังไม่มีชาเลนจ์อะไรอย่างอื่นเลยนะ
เรียนรู้ดูมีชีวิตชีวา I hope you were able to take care of everything I had asked you to do. ฉันหวังว่าเธอจะตอบคำถามฉันมาได้นะโอเค Professor, I completed all of your most recent โอเค assignments. ฉันทำ Well done. การตามแบบ Then you're ทำการ ready บ้าน to ที่ learn คุณขอมาหมดแล้วนะ Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Experiment โอ้โหแม่งอ่านยาวแล้วเกิน Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. ไหนปลดอาวุธเยี่ยมไปเลยแต่แบบมันไม่มีให้เลือกแบบไอ้นั่นเหรอแบบผมจะเปลี่ยนอะแบบเปลี่ยนเป็นแบบเป็นล็อตอะไรอย่างเงี้ยนะ You seem to have the right end of the stick. Very odd. Let me save your life. Still at it. Incendiary. ไอ้ข้างล่างมีไซเควส Spare a moment. I could use your help. สละเวลาคุยฉันหน่อยได้ไหมโอเค You wanted to speak with me? I ต้อง did. การคุยฉันงั้นเหรอ Hello. ใช่ I'm Duncan Hobhouse. ฉันดันแค่ Pleasure to meet you. ยินดีที่ได้ I've รู้จักนะ heard all about you, of course. ได้ยินเรื่อง Confronting เธอเพียบ trolls เลย and dragons. การเผชิญหน้ากับโทและพวกมังกรน่ะฉันแค่โชคดีเนี่ย I suppose it must seem that way. I'm not sure it's justified. It's often been a matter of circumstance. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case, you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. กำลังเรียนรู้ที่ขับไล่ตอนนี้เรากำลังแบบเรียนรู้เรื่องกับการขับไล่อะไรอะบล็อกยาร์ดคือคนใช่ไหมคือเด็กนักเรียนใช่ไหมหรืออะไรอะแล้วงั้นถ้าคุณกลัวเงาตัวเองได้ปะคือไปแล้วจะกลัวอะไรอะ Why would you be afraid of a puffskein? เพราะเขาน่ารักทำไมถึงกลัวล่ะ Until one sticks its tongue up your nose. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen. Oh, I'm sorry to hear that. Words can be cruel. Thank you. Poppy keeps offering to help me in overcoming my fear, but I'm too afraid to take her up on it. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. A hidden herbology corridor? Yes. Rumour has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. ก็คือว่าในห้องของห้องเรียนพืชอะมันมีพืชอยู่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปนะครับผมแล้ว
ไอเนี่ยมันจะให้เราเข้าไปแทนแล้วก็เอาหลักฐานมาให้มันว่าไอเนี่ยเข้านะแต่ยิ่งเราเข้าเพื่อที่ว่าจะโชว์ให้แบบไอ้กูกล้านะเว้ยมึงมาบูลลี่กูอย่างนี้ไม่ได้นะสั้นๆเลยนะทำไมกูต้องทำล่ะ What sort of plant should I expect in the hidden herbology corridor? I haven't a clue. But have you seen the kinds of plants Professor Garlic grows? If the previous professor was anything like her, I'd imagine they're not exactly harmless. เอาแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่มีเบาะแสไม่มีอะไรเลยแค่คิดว่ามันก็คงไม่น่าอันตรายหรอกนะศาสตราจารย์คนก่อน If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. หน้าที่เราไหมเนี่ย Hidden herbology corridor. Sounds intriguing. ทางเดินเหรอทางเดินลับนะฟังดูน่าสนใจโอเคคิดว่าเรามาหาทางลับห้องลับแล้วกัน It's a relief to finally have an art. ทางมันไกลๆแล้วเกินคนอื่นเขาเล่นมีได้ไม้กวาดแล้วเรานี่ยังวิ่งอยู่ไซด์เควสในโรงเรียนอยู่เลย Revelio. Incendio. These dry vines are one spark away from becoming kindling. เนี่ยนะทางลับว้าวเนี่ยไซด์เควสมันมักจะมีอะไรอย่างเงี้ยพาเราไปจุดแปลกๆอะไรเงี้ยนะถ้าสมมติเราไม่รับไซด์เควสเราก็จะไม่รู้นะ Devil's Snare seems to thrive in darkness. Perhaps it doesn't care for light. ต้องใช้แสงเหรอหรืออะไรหรือจุดไฟหรืออะไร Revelio. ไม้กวาดซื้อได้ที่เมืองเหรอ Incendio. โอเคIncendio. นี่พามาทำอะไรวะเนี่ยใช้ฉายแสงก็ได้เหรอมาดู Seems the Devil's Snare was protecting a chest of some kind. Incendio.
Revelio. Lumos. ก็ได้เลยนี่หว่าปะโถเอ้ย I imagine a piece of that enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. How to เก็บเดินเก็บได้เลยนี่หว่าปะโถ Incendio. อะไรเหมือนตอนทอมประธานนักเรียนสร้างภาพว่าใจดีคุยว่าปกติแต่ใจเกลียด อ๋อมันคือทางลับอย่างนี้นี่เองไหนขอเช็คของไว้หนึ่ง ว่าของเต็มช่องหรือยังหมวกเพิ่มแค่3เก็บไว้ด้วยขึ้นมา4แต่เราก็ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรก็ใส่ไปด้วยแล้วก็เปลี่ยนรูปลักษณ์เอาโอ้อันนี้ขึ้นเยอะอันนี้ขึ้นเยอะLegendary เลยเหรอหมวก Legendary 15อ้าวชิบหายใส่บ่ได้ Everyone knows you can't. เดินเก็บเรื่อยๆน่ากลัวตรงไหนสรุปหน้าตาน่ากลัวเดินไปเก็บหายวับเกี่ยงวะนึกว่าอาจจะมีพ่นนุ่ง Have you found anything to prove my bravery yet? แหม Hello, Duncan. วงใหญ่เลยนะ I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacular. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Of course. I hope this helps you prove yourself. This is sure to put an end to Puffskein Dunkin for good when I show everyone in the common room tonight. This'll show Everett how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. Thank you for all of your help. No more Puffskein Dunkin for me. ได้ลายพระคุมใหม่โอ้ไปพูดเลยเดี๋ยวนะเรามีไซส์เควสที่คาอีกไหม Ghost Love แล้วก็อันนี้ไปแข่งใช่ไหมอันนี้หาสมบัตินี่คืออะไร
What are you up to now? นี่ไงนี่คือจดหมายของริชาร์ดเนี่ยเขาบอกว่าใช้แผนที่เพื่อตามไอ้นั่นอะอะไรวะแคนเดิลอะไอ้เทียนอะเทียนลอยอะงั้นเราก็ต้องรอกลางคืนป่ะเรารอกลางคืนเราจะได้เห็นเทียนอะไรสักเทียนหนึ่งไหนเทียนวะ Lumos. Enchanted candles. นี่ไงเทียนลอย Wonder where they're heading. ตามไป The candles seem to be leading into the Forbidden Forest. โอ้บรรยากาศดีน่าเล่าเรื่องผีมากกว่าอุ้ยแล้วว้าไปแล้วขยันว้าเหลือเกินนะ Extreme Dancer คือ Danger อ๋อนึกว่า Dancer ไอ้ห่านึกว่าเอ้ยมีคนเต้นอยู่ I suppose the picnic in the Forbidden Forest could seem romantic to some. แน่เป็นป่าต้องห้ามที่โรแมนติกซะจริง Treasure hunting suits me. ไป15แล้วเราใส่นั่นได้แล้วหมวกเลเจนดารี่ทำไมเราต้องมานั่งกดรูปลักษณ์ทุกครั้งที่เปลี่ยนด้วยนะเอ๊ะสัญลักษณ์ใยแมงมุมคืออะไรไหนเข้าไปดูสินึกว่าหมดแล้วยังเหรอคืออะไรเผาเหรอ Incendio. แล้ว Revelio. Incendio. อ้าวไม่เห็นไอคอนมันหายเลยเอียงก่ะแล้วให้มาทำอะไรวะเนี่ย Revelio. Incendio. ข
ออกป่าต้องห้ามเรานี่แม่งมาเดินเล่นเหมือนเป็นป่าแบบสวนจตุจักรอะตรงนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยปลดอาวุธIt's been ages since I've... Hello? Someone there? I'm back. Nora Treadwell's precious little guardian. Reductor! เอาทีละตัวดีกว่า Protego! I'm embarrassed! Clever! เดินเฉยเหรอดาร์กวิสาดอะเดินเฉยอะไรก๊อกงับหัวตัวไหน You can feed a beast, or it can feed you, if you get my meaning. This เนี่ย could ถ้ามันเสร็จ prove มันต้องติ๊กถูก dangerous ดิ if ตะ I'm กี้ not ยายแมงมุม careful. ทำไมไม่ติ๊กถูกอะ Revelio. ว้าวมาแค่นี้แต่ชุดเวทมนต์นี่ไม่เปียกน้ำเลยนะต้องใส่เป็นเวทมนต์เกมได้ถึง100 กิกไหมก็เกือบครับเป็น70อะเอาแจ๊ Here I am, as good as my word. We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. It took the cunning of a Slytherin to track down these pages. Well said. Now, where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, as I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? โอเคตาม Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. ปลาน้ำตกอะไรวะ Thank you. มีประโยชน์มาก Surprising how much of this is, เรือ rather unfortunately, coming back to me. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Is that Latin? Or Greek? ลาก่อนนะโจมันเป็นภาษาลาตินหรืออะไรวะว้าว18เลยเหรอ
keep going. โอ้ยมีเราไม่ช่วยอะไรสักหน่อยเหรอ Incendio! เนี่ยพอมันไม่ติ๊กถูกผมแม่งก็ไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไรยังไงวะ Revelio. หรือมันจะเกิดมาอยู่แล้วอย่างนี้เรื่อยๆเหรอ Incendio. The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. นี่อะไรอ่ะไอ้ดูน่ารักเชียวแต่ทำไมกูไม่ค่อยเชื่อวะยาเราก็ไม่มีซะด้วย Revelio. ดูมันน่ารักไม่เห็นมีพิษมีภัยเลยSomething oddly solemn about this place. Such มีบาง regal อย่างดู creatures, stags. กดดันที่นี่เหลือเกินนะมันดูแบบอัดแน่นอ่ะมันแน่นๆเอามีกวางด้วยเดียร์ลองหรือเปล่าไม่ใช่ไหม There it is, just as Jackdaw described. นี่สินะสิ่งที่แจ็คอธิบายไว้ว่านี่เจอถ้ำของแจ็คดรอลตรงนี้มีของป่ะเป็นเกมที่หาของหายากเอง Aren't you a little far from home? Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. ไปเข้าตั้ม I wonder how big this place is. โอ้ใหญ่ขนาดไหนกันเนี่ยที่นี่symbol, but it doesn't stay lit for long. I need to light all three before they time out on me. Okay.
เราต้องเดินอ้อมไปโอเค Someone didn't want casual visitors down here. I wonder if any of my spells will help me through this. แมงมุมอีกแล้ว ให้ศัตรู110 วิอ่ะแตกไปแล้วอ่ะยากอ่ะเวทมันดันแรงไปซะแล้วคนอย่างผมมันสำรวจอยู่แล้วมาฆ่ามันด้วยกระหล่ำปีโอ้พระคุม Legendary จัดไปเลยคุ้มค่าในการสำรวจตรงนี้อะไรอ่ะ That platform ought to be able to float straight to me. ท่านลอยนั่นน่าจะมาหาฉันได้นะโอเคเสียงอะไรวะนั่นไงมันมีแรงแต่ทีแรกเลยไหม An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave.โตจะไม่ยากอะไรเล่นของเล่นเกมดู Not a headless skeleton in sight, so I may as well help myself to this. ไหนต้นอะไรเก็บสิ Revelio. ไปสำรวจแล้วก็ไปกันต่อมีเล่าทำร้ายจากข้างหลัง Another puzzle. Well, if Jackdaw could solve this, so can I. Perhaps the next
symbol is hidden somewhere. โอเคอ๋อนี่ไงถูกซ่อนอยู่นู่นมาโทษแมงมุมอีกแล้วอันนี้ปีนได้ไหม โอเคปีนได้ด้วย หีบนี้พี่ขอI'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? It's a good thing Jackdaw didn't fall on me. ตรงนี้น่าจะมีของนะเพราะมันเป็นทางตันUntouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. ทางนี้ดูจากแผนที่น่าจะเป็นทางที่แบบอ้อมแล้วไปต่อแต่ว่าอาจจะมีของ Incendio. Not a headless skeleton in sight, but I may as well help ขอ myself. งเต็มซะแล้ว16เลเวล16ก็เลเวลหน้าเนี่ยจริงกระเป๋าเนี่ยแหมเราเป็นแบบเวทมนต์อยู่แล้วอะเอามาเยอะก็ได้โอเคทำลายเขียวๆให้หมดอ๋อพิษเหรอขายได้ดีกว่าCome on, girl. ความรู้สึกเหมือนแบบมานั่งเล่นแบ็กแมนที่มีเวทอะ That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot. There's no sign of him. Incendio! แล้วเข้าตรงรูนี้เลยไม่ได้เหรออะไรวะ
ากันคือเล่นลำบากแล้วเกินมาเยอะอยากได้ยามากกว่าตอนนั้นขวดยาไม่เคยได้เลย Untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Not a headless skeleton in sight, but I may as well help myself to this. ถ้าลงไปมันขึ้นไม่ได้เดี๋ยวงั้นสำรวจกัน Revelio. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Yeah. ตรงนั้นมีหีบนี่ That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot. There's no sign of him. น่าจะไม่มีแล้วผมเล่นละเอียดไปทุกจุด There it is. The bridge. It's almost complete. More spiders. These can't be what the hell of the ผู้ชนะโดยห้ามใช้เลือดเหรอ Incendio. Incendio. Levioso. Incendio. Levioso. Here. Oh. นั่นแน่ What? Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this อ้าว cave. เปิดประตูอยู่ที่นี่เหรอ A
I'll need to look around for the symbol. เรียบร้อย I must be getting closer to Jackdaw's remains. And those pages. โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำใจแป๊บหนึ่งแล้วแบตเหลือ 12% ซะด้วย เยี่ยมไปเลย แป๊บนึงนะ ขอกินน้ำก่อน คอแห้งเราเล่น2 ชั่วโมงครึ่งก็เหรอ โอ้ ไวนะ We meet again, Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years. Here it is. The map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? อ๋อลมไม่ได้แรงหรอก แต่ดาบแม่งปากคาเลยมาเลย3 ตัวมา นี่ทำเป็นเปล่า โบร้อยว่ะ That's unnerving. What's happening? โอ้ตกใจเลยเกิดอะไรขึ้น I've seen this before. In Gringotts and the เคยเห็ restricted น section. นี่มาก่อน Where am I? Oh no. The room's starting to. เดี๋ยวห้องนี้จะท่วมกันเหรอ เอาชิบหายแล้วเอาไงดีเนี่ย How am I being protected? What sort of magic is this? เรียนเวทมนต์แบบไหนกัน
I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. โอเคหวังว่าเวทมนต์นี้จะช่วยไปถึงปลายทางได้อ้าวแค่นี้เหรอนึกว่าจะนานสิชอบจริงนะภาพเงาแวบเนี่ยนะเงาแวบเลยCan it be? Oh. Rackham. It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention, and might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. ฉันเกรงว่าเราต้องหยุดคุยกันก่อนนะจนกว่าเธอจะเอาหนังสือมาก็หนังสืออยู่กับอาจารย์ลิกไปแล้วนะครับผมทำไมถึงเรียกว่าอะไรอะห้องแผนที่อย่างนี้เหรอ Chamber I'm a bit confused, sir. Why is this room called the map chamber? I assure you that all will be clear once the book has been placed on the pedestal. เอาชิบหายฉันรับรองว่าทุกอย่างจะกระจ่างเมื่อวางหนังสือบนลงแท่นนะครับผมเอ้า The statues and carvings in the house on the cliffside. Those are of you. Are you a seer? I am. Did you know that I would be here? I cannot say more at present, except to say that your presence here does not entirely surprise me. บอกอะไรมากเลยไม่ได้จริงๆนะ Very well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. ตอนนี้อะไรอ่ะเวทมนต์โบราณเหรออันล็อก1ดาร์กอ๋อเนี่ยนะ เฮ้ยนี่น่าสนใจพุ่งไปเลยเหรอบล็อกได้นี้จะบอกว่าอะไรอ่ะอ๋อการโจมคือการโจมตีแบบธรรมดาเนี่ยสามารถลดคูลดาวน์ของคาถาได้นะครับผมโอเคแต่มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะนี่เราต้องเสียทาเลนต์หนึ่งเพื่อช่องเลยเหรออันนี้ขวดน้ำยามีผลมากขึ้นเนี่ยสำคัญ
ส่วนนี้มันก็จำเป็นแหละเพราะใช้บ่อยเราจะได้สับเลยไม่ต้องเสียเวลาเอาพวกคาถาที่มันใช้แบบไม่ค่อยเป็นโจมตีไปอีกอันหนึ่งน่าจะโอเคกว่าอันนี้คาถาอันนี้เหรอคาถาไฟจะปล่อยไฟรอบๆตัวด้วยอ๋ออันนี้คือจะเป็นเป้าหมายรวมเลยดึงเป้าหมายรวมอันนี้ก็ลอยเยอะขึ้นโอเคก็น่าสนใจนะแต่มันมีแบบท่าที่มันมีเป็นมิลลีเปล่าๆไหมเดี๋ยวนะถ้าแพรรี่เหรอถ้าแพรรี่จะเพิ่มดาเมจให้กับศัตรูด้วยคือจะกลายเป็นสถานะโดนสาปกันเหรออ๋อถ้านี้ถ้าสมมุติว่ามีตัวที่โดนสาปอยู่เนี่ยก็จะสามารถที่จะเขาเรียกว่าไงนะโดนหมดได้อะ แต่เราจะเลเวล16อยู่แล้วอะเรารออัพ16ไหม สามารถวิ่งได้ในระหว่างที่ล่องหนอยู่อันนี้จะจับยากขึ้นเอาไฟก่อนก็ได้มาแล้วก็ใช้ป้องกันเดี๋ยวเราเก็บสกิลไว้ตอน16แล้วกัน เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะ16แล้วI found the pages and the map chamber. Why would I need the book? โอเคต้องไปหาหนังสือด้วย I've always said that travel broadens นี่โผล่ไหนอย่าบอกว่าโผล่โรงเรียนอะโอเคอันนี้ต้องล่องหนละRevelio. นี่โอเคเป็นตั้ง500เนี่ยโอมาโรงเรียนจริงด้วย I'm back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. สงสัยเลยว่าเมื่อไหร่อา Suppose จา I รย์มิก have จะกลับ enough มา to distract myself with till he returns with the book. โ
อีกนิดนึงก็จะ16ก็ไม่ให้เนาะ You need to learn the pulso, the banishing charm, useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and... Revelio. Come now, Annabelle. It was a long time ago. นี่เราอยู่ส่วนไหนของฮอกวอตส์วะเนี่ยอันนี้สกิลใหม่เนี่ยเอ้ย going fly เอ้ย เดี๋ยวเราจะได้บินแล้วอ่ะนี่เหรอ อันนี้คือไซด์เควสใช่ไหมอ๋อ ถ้าสีดำคือมีไซด์เควสนี่ไงคุยกับวิทลี่ เดี๋ยวนะแต่งงกับเควสอาจารย์อ่ะก็คือให้ใช้โฟกัสโพซิชั่นโปรเฟสเซอร์ชาร์ปต้องการให้ต้องการทดสอบก็คือให้เราปรุงใช่ไหมให้หาโพชั่นแล้วก็ใบทำด้วยนะที่พิพพินโพชั่นเหรอเจพิพพินใครวะเดี๋ยวนะพิพพินอาชิบหายลืมแล้วพิพพินใครวะเฮ้ยฮัลโหลเล่นมันมีเกมไหนไหมที่ผมเล่นแล้วผมไม่ติดบั๊กเนี่ยโอ้เย่นี่คือฮอกวอตส์เย่ฉันอยู่ภายใต้ฮอกวอตส์บ้าบอกกันจริงเชียวเล่นเกมไหนแม่งมีบั๊กทุกเกมเลยจริงๆแล้วประเด็นคือแม่งเปิดเมนูไม่ได้เว้ยเฮียอะไรเนี่ยตึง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 ไอ้แซดแล้วแม่งกดเมนูไม่ได้ด้วยเนี่ยมันไม่หยุดอ่ะเพราะไม่งั้นมันก็กดเมนูไม่ได้เนี่ยผมกดเมนูไม่ได้เลยเว้ยสรุปออกเกมเข้ามา
ออกเกมเข้าใหม่จ้ะพ่อคุณเยี่ยมไปเลยเปิดแผนที่ยังจมดินได้อะสุดยอดแค่เปิดแผนที่คุณก็ลงได้แล้วอะสุดยอดชีวิตนี้นี่จะเล่นติดบั๊กทุกอันไม่ได้นะเว้ยเวทมนต์ใหม่สุดยอดสุดยอดจริงๆลูกเพี้ยนะส้นเตียนนะถ้ามันเซฟข้างล่างนะไอ้ส้นเตียนปวดหัวนะถ้ามัน Revelio. เดี๋ยวนะ ซื้อได้ไหมไปซื้อเลยนี่ไงโอเคมันเป็นไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแม่งเชดเดอร์ทุกครั้งที่เข้าเกมเหมือนกันก็ไม่รู้คือเป็นทุกครั้งเลยนะคือเป็นทุกครั้งที่ออกเกมเข้าใหม่อ่ะทั้งที่ปกติเชดเดอร์มันควรครั้งแรกครั้งเดียวอ่ะCome on in. Healing potions are a speciality here, should you need any. ซื้อยาหน่อยค่ะ What can I do for you today? โฟกัส I hope to see you again. แป๊บ Farewell. นึงนะอาจารย์บอกให้อะไรเนี่ยคือใช้โฟกัสเหรอ What can I do for you today? A wise decision. Thank you. ซื้ออย่างเดียวก็พอว่าหรือต้องกด I hope to see you again. Farewell for now. เอาปรุงจากตรงนี้ไม่ได้เหรอ Revelio. What can I do for you today? A wise decision. Thank you. Very good. Never hurts to keep my stocks replenished. อะไรที่ค่าสถานะต่ำกว่าขายทิ้งหมดอะ I hope to see you again.
นี่กลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย What can I do for you today? ซื้อยายเฉยเหรอ A wise decision. Thank you. แล้วใช้ไงกดใช้เลยเหรออ๋อกด L1 แล้วก็ใช้แม็กซิม่าแล้วก็เอดูลัสแม็กซิม่ายังไม่มี What can I do for you today? A wise decision. Thank you. Excellent. กลายเป็นหินนี้เหรอโอเคเรียนไปเรียนในช่วงอะไรนะกลายเป็นหินว่ะโคตรเจ๋งเดี๋ยวเราต้องกลับโรงเรียนไปช่วงเช้าไปเรียนตอนเช้าเอ้ยมีไซด์เควสอ่ะPardon me, but were you saying something? Oh, hello. ขอโทษนะแต่เธอได้พูดอะไรหรือเปล่า I'm Clementine. อ๋อฉันกำลังคุยกับตัวเองน่ะ Charmed. ฉัน I คือ was ครีมพาย musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come near, they fly off into it. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it. I've had an irrationally intense fear of it ever since. It's silly, but I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you? You want me to follow the butterflies? I do, yes, if you wouldn't mind. โอเคให้ฉันตามผีเสื้อไปใช่ไหมตอนนี้ก็ What were the horrible stories you were told about the Forbidden Forest? Oh, goodness, everything from students being mysteriously beheaded to terrifying spider dens. Oh, trust me, you hear that at 11 years old. It sticks with you. แต่ก็เคยได้ยินเมื่อตอนอายุ11นะครับผมเชื่อฉันถ้าคุณได้ยินเรื่องนี้ตอน11ขวบแบบไม่ได้ติดอยู่ในหัวคุณแน่ๆเดี๋ยวขอสักครู่นะพอดีแบตจอยหมดอ่ะมันกระพริบเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะอะไรวะอุลตร้าแมนอ่ะอุลตร้าแมนที่แบบติ๊ดเนี่ยขอเสียบชาร์จแป๊บนึงแต่แป๊บเดียวเล่นไป3 ชั่วโมงแล้วอ่ะโอ้โหไวมากถ้าเป็นเกมอื่นนะแบบหันไปแล้วหันอีกหันแล้วหันอีกแม่งแบบ2 ชั่วโมงนึงอยู่เลยวะอะไรเงี้ยอันนี้ผมรู้สึกว่าผมเล่นเควสหลักแค่2 อันเองวะที่เหลือแม่งไซด์เควสไอ้ห่าอย่างยาวเดินไปเดินมาแป๊บเดียว Very well. If I have time, I shall see where they lead. Oh, how kind! Students these days have so much more courage than I ever did.
You can usually find me right ดีเหลือ around เกิน here. I hope to see you soon. โอเคตามผีเสื้อไป Don't forget, the butterflies always seem to be on the fringes of the forbidden forest. Good luck. จำไว้เสมอว่าผีเสื้อต้องอยู่ในป่าต้องห้ามเท่านั้นนะโอเคไปกลางคืนเลยแจ่มแน่นอน Does it get any more cozy than Hogsmeade? โอ้ย400 เมตรเลยเหรอมีวาร์ปปะไปป่าต้องห้ามคือเกมมันพอเกมมันสนุกแล้วมันเพลินอะเวลานี่คือแบบหายไปแบบงงๆอะแบบเอ้ยเดี๋ยวก่อนผมยังจำได้เลยว่าผมเพิ่งเล่นไปเมื่อแป๊บๆเองเนี่ยวะผมเพิ่งไปหากอบบินตามหาแหวนเข้าไปเจอนู่นนี่นั่นมันแป๊บเดียวเองนะมันแป๊บเดียวจริงงั้นก็3 ชั่วโมงแล้วเหรอเอาวะHuh? There they are. She wasn't making it up. นี่เหรอ Well, we've come this far. Just wanted to might get an answer about these butterflies. Incendio, Leviosa. Incendio. Well, look what we have here.แล้วก็ไปนู่นอีกเหรอEight legs is simply too many. สงสัยเป็นมอนที่เกิดเรื่อยๆนะแมงมุมเนี่ยRevelio. เค้กเหรอตุยอ๋อหมาป่า I know a Merlin trial when I see one. นี่ใบลูกตาลโยนไป Incendio. Incendio. ที่หมายแล้วเงื่อนไขมันคืออะไรเนี่ย Expelliarmus. Accio. Levioso.
Lumos. Reparo. อาจจะทำให้ต้องมีกระถาให้มันเปล่งแสงก่อนหรือเปล่าหรือRevelio. มันจะเกี่ยวอะไรกับผีเสื้อพวกนี้หรือเปล่า Lumos. นั่นไงSo tricky after all, man. คอมพลีทขอหนังหน่อยนะจ๊ะนี่เราโหดร้ายมากเลยพีต้าต้องไม่ชอบสิ่งนี้ฆ่าหมาแล้วถลกหนังมันออกมาให้หมดไปบอกนางเรื่องผีเสื้อOh, please tell me you have an answer for me about the butterflies. Hello, Miss Willitsey. Well, what happened? Did you find them? เป็นไงบ้างนะเจอเปล่า They led me into the forest and revealed a treasure. Oh, how เจอสมบัติ lovely! น่ะ I'm glad you were rewarded for your efforts. โอ้ Perhaps ช่าง one น่า day รัก I'll จริ be งนะ able to bring myself to go into the forest. For now, I'm happy simply knowing there's แต่ตอนนี้ฉัน something มี so ความ lovely สุข to see. ที่รู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นนะมันดูน่ารักและฉันคนที่จะกล้าเข้าไปในป่านะครับบ้างอะไรเงี้ยจะได้มีความกล้าบ้างนะครับถ้าคุณดูช่องผมคุณไม่ต้องห่วงผมบอกได้คำเดียวคุณจะเปื่อยเลยคุณจะได้ดูผมจนเปื่อยผมจะเล่นแม่งทุกเควสที่หาได้ผมบอกเลยคุณจะไม่ค่อยได้เห็นการดำเนินในเรื่องหลักเลยผมจะให้พวกคุณเบื่อกันไปเลยเพราะนั่นคือเกมที่ผมชอบนะฮะไปเรียนรู้เวทกันดีกว่าเวทใหม่ของอาจารย์Hogwarts Map ไปเรียนที่นี่เหรอโอเคเนี่ยมันต้องอ่านว่ามันวาร์ปไปไหนวะบางทีแม่งจุดมันงงจุดมันเยอะไปหมดไม่รู้จะวาร์ปไปไหนPotions when Professor Sharp is so intimidating.
แล้วเราก็เป็นเด็กพิเศษนะคุยกับศาสตราจารย์เพียงลำพังอีก How are your assignments coming along? แล้วหม้ออื่นใช้ไม่ได้เหรอจานเนี่ยต้องมานั่งรอเคี่ยวหม้อเดียวเนี่ยI completed your assignments, Professor. โอเคทำตามที่ศาสตราจารย์ขอเรียบร้อยแล้วนะโอเคพร้อมที่จะเรียนรู้ดีพอสโซแล้วใช่ไหมมา Concentrate. Do not let your mind wander. ตั้งสมาธิอย่าปล่อยจิตใจให้ฟุ้งซ่านล่องลอยไป You've got it now. If you'd like to practice, and I think you should, perhaps best not to go flinging your classmates about the halls. I suggest having a go at the enchanted ถ้าอยาก books ฝึก here. ฝนแล้วก็น่าจะได้นะแต่อย่าไปเหวี่ยงใส่เพื่อนก็พอ โอ้โหบอกได้คำเดียวว่าหน้าหงายอะโดนทีแต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกมั้งดีพอสโซอะแต่ก็ต้องมีไว้นะโอเคระหว่างรอเราอัพทาเลนต์กันดีกว่าอันนี้คืออะไรอ่ะสาบจะนานขึ้นอย่างนั้นเหรอ เอฟเฟกต์สาบจะนานขึ้นอ๋อต้องมีเวทอื่นก่อนหรือเปล่าไม่ใช่ดิบอมบาราดาเดี๋ยวนะเพิ่มระยะของโอเคเฮ้ยดีโอ้เฮ้ยอันนี้ดีเอาเลยเพราะว่ามันบล็อกแล้วมันโดน2ตัวอันนี้เอาไว้ค้นหาอันนี้จะโดนสตันนานขึ้นมีเอฟเฟกต์ของยาดีขึ้นอันนี้ปวดน้อยแล้วก็ต้องมีประโยชน์ตรงนี้หน่อยหลบเหรอโอเคก็มีประโยชน์อยู่นะอันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือเห็นยากขึ้นไม่ค่อยได้สเตลอะสาดลูกเดียวอัพอะไรดีดึงลอยผลักไม่ได้ใช้เลย
ฉาบฉันจะฉาบแกโอเคสาบนานขึ้นเป็นคอมโบไปเอ้าตะกี้พอดนี่คือพอดทั้งเกมไปเลยเหรอโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดถ้าเราอยากจะคราฟเยอะๆนี่เราก็ต้องไปร้านเพื่ออัปเกรดใช่ไหมโอเคเราไปบินกันดีกว่าจะได้กระทาบินแล้วเอ้ยไม่กวาดกระทาบ้าเลยนะตื้อดึงดื้อดึงทำไมเหมือนฉันเป็นตัวแปลกแยกจังเลย Everybody grab a broom and we shall get started. Mr. Clockton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to ทุกค our นต้อนรับนักเรียนใหม่ flying ด้วย class. นะ The goal of today is to remind all of you how to เป้าหมายของ maneuver วั on น a นี้ broomstick นะ safely, as broom flight เจ๊ is ต้องรู้ first วิธีการ and หลบหลีก foremost a means of นะ transportation. This, I fear, some การ of ใช้ you ไม้ have กวาดให้ปลอด forgotten. ภัยนะ Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact จะไม่มี tolerated การ in สอน this class. ด We'll leave that to professional ำ Quidditch น้ำม้วน players ตัวหรืออะไรทั้ like งนั้น the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Up, up, you stupid ratty school broom! Up! เอ้ยโชว์เหนือไปเลยนักเรียนใหม่ให้หน้าหมันไส้ One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. It'll take some getting used to. โอเค Well done. Now that you're acclimatized to your broom, ทำไม่ดีมากตอน let's นี้ see น่า how จะ well คุ้น you เคยกับไม้ manage กวาดแล้ว with สิ the นะ more advanced มาดูกัน exercise, shall we? ว่าจะจัดการเขาเรียกว่าไงจัดการแบบ This การเคลื่อน next ไหวได้ set ดี of แค่ไหน rings อะไรอย่างเงี้ย will take you around the grounds for more of a challenge. What a view! โอเค Hello! Nice day for a flight! This is rather fun. Whoa, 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 whoa. Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. Whoa, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. Good, I've got this. Oh, well done! Have a moment? Woo!
ได้อยู่ได้อยู่ I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Slytherin like you might be interested in making an escape from class? Can't say no to that. What did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. Follow me. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as it. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Nice to get above it all, isn't it? Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff? There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jewel. This is quite the tour, Everett. That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Best hurry back. รีบกลับแล้วจานเป่านกหวีดแล้ว Looks like she's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. And where have you two been? ไปไหนมาฮะพวกเธอสองคน Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my โดนหัก instructions. คะแนนหนักๆแน่ Mr. Clopton, I am disappointed in you. You're in this It's class like because you're still not showing yourself, or frankly, your broom, the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. เอ้าชมเลยนี่นึกว่าจะโดนแดกหัวสิ Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit those views were worth it. ก็แจ่มเนี่ย ไม่ต้องเสียใจเลยเนี่ยมันดีนะ You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I'll have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. จัดไปเดี๋ยวไปซื้อไปกวาดเลยHow to ร้านไม่กวาดแวนี่ไงโอเคแม่งเป็นโลโก้รูปสนิทแต่ไม่มีควิดดิกให้เล่นอีหยังวะ Sometimes it seems all rosy. How did you fare?
you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet ยังไม่ลืม place เรื่อง near ห้องสมุดของเรานะเป็นใครบ้างนะเดือนนะเซบาสเตียนเอาอีกแล้วอ่ะจะไปที่อีกเดียว I require assistance with a delivery. I thought you จะต้อง might การ be ความช่วยเหลือจากการจัด Please visit me at J. Pippin's โอเค Potions if you'd like to earn a few coins. โอเคถ้าทำงานได้ตังค์ผมว่าหมดอ่ะมาพบฉันที่ทางเดินชั้น7ทันทีที่ทำได้นะชิปหายละนี่เราจะโดนเล่นอีกวะเนี่ยNew face. Wonderful. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spin Witches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare U-weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. คุณสามารถแชร์อะไรเรื่องแบบไม่กวาดอะไรบ้างได้ไหม I've a passion for them. Every detail of every model. ฉันหลงไหลทุกรายละเอียด Well known ทุ for กรุ่ their นเลย quality ash handles. U-weavers are rare because การรับ some ลม fear การ flying กับ them, likely กำ to มือ do จับ with อะ the ไรอย่างงี้ U-one's darker reputation. Then you have the Ember Dash, known for its handsome appearance. Working with brooms every day makes me practically giddy. It's one of many reasons I cherish running this shop. แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะแบบมีความแตกต่างนะครับอีกอันหนึ่งก็แบบมีความสวยงามอีกอันหนึ่งก็คือการใช้งานเด่นหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีแยกกันไปด้วยนะเส้นทางแบบการค้าถูกปิดเลยขายไม่ได้งั้นเหรอ You said disrupted trade routes caused you to close Spin Witches. Terrible it's been. Trade routes reported as unusable. Evidently criminals are overtaking roads, threatening hamlets. I can fly safely almost anywhere, but you try flying with an inventory of brooms on your back. No easy feat. Right then, back to work. If a particular broom takes your fancy, just let me know. ก็คือมันมีโจรเยอะอะไรเงี้ยโจรปล้นโจรอะไรเยอะแล้วการที่ใช้ไม้กวาดบินแล้วมีของไปด้วยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับก็เลยปิดการขายไปชั่วครู่นะครับผม Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you. What are we looking for today? That item is of the highest quality. ชอบวันนี้อันนี้เฟี้ยว That item is of the highest quality. ต้องมีไฟอย่าง You'll นี้ be ดิ thrilled with that broom, I promise you. โอเคขาย Nice doing business with you. Thanks for stopping by. Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? Go on. Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say?
อะไรเนี่ยฉันสามารถทำงานให้เสร็จในการอัปเกรดได้นะความหลงใหลในไม้กวาดของคุณเนี่ยเริ่มต้นจากอะไร How long have you had a passion for brooms? Since the moment I saw my first Quidditch match. ตั้งแต่จำความได้เนี่ยก็เห็นการแข่งควิดดิชครั้งแรกอ่ะเห็นแบบ Some แผ่น people ใบปลิว continue โปร to ย have อะไรอย่าง their งี้ doubts about me and my ideas. I hope that won't dissuade you from helping. I know I'm onto something. โอเคสรุปว่าชื่นชอบตั้งแต่เห็นควิดดิชอะไรเงี้ยก็เลยหลงไหลเรื่องไม้กวาดนั่นเองนะทำไมฉันถึงเป็นคนที่ต้องถูกเลือกล่ะอะไรเงี้ยแบบถูกใช้งานเรื่องนี้ล่ะ Why do you need me to report to you on this broom flight? I did try to get Imelda to help, but she has some flying habits and quirks that made her difficult to collaborate with. I need a flyer with no bad habits and the knack for flying. Your classmate Everett said you're a natural on a broom. He's forever in here studying the newest models, almost as passionate about brooms as I am. If your rumoured talent for flying can help you beat Imelda's times, then having you assess the broom will be invaluable. คุณได้เข้าเรียนในชั้นเรียนของมาดามโคกาวะก็อาจารย์เมื่อกี้แหละที่ดู Sounds as though you took Kagawa's class. I did, but my focus on the technical elements of brooms rather than the art of flying drove her mad. She thinks it fit in our unspeakwiches now. I don't reckon either of us ever pictured me batting away bludgers for the Cannons or Puddlemere United. And I find a certain satisfaction in winning over the naysayers who think I'm maybe too young to run this shop. With your help, I can continue proving myself the most knowledgeable purveyor of wizarding sporting goods around. Okay. That sounds intriguing. I'll see what I can do. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. โอเคห้ามบินใช่ไหม Can't help but admire Mr. Weeks' enthusiasm. จะมีโลโก้ห้ามบินอยู่ตรงข้างๆแผนที่นะครับ Does it get any more cozy than Hogsmeade? โอ้ดีขึ้นเยอะพูดเลยกด L3 มันก็จะบินเองเลยสบายไม่ต้องไปกดอะไรให้เมื่อยมืออาจารย์แค่มาใช้If it isn't Slytherin's newest broom talent. Hello, Imelda. Albie Weeks sent me. Hello, Imelda. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. I don't know what people have said, but I certainly wasn't showing off. Tell that to the rest of the school. But it doesn't matter. Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling babies. But for some reason, now people think you're competition. I can't be having that. Perhaps I am competition. You can't be what passes for Slytherin these days. Ragged old hat's dropping its standards. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer.
I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Slytherin. มาซิทริน vs ซิทรินมาดิ ไม่ต้องคุยให้เยอะแยะมา I'm so looking forward to seeing you lose. Made it! Now that's more like it. ยังสัมพันธ์ซ้ายกับขวายังไม่ดีพอคืออนาล็อกซ้ายมันบังคับซ้ายขวาแต่พออนาล็อกขวาคือบนล่างก็อาจจะต้องหาวิธีเปลี่ยนการบังคับสักหน่อยว่าบางทีไม่ชินโทษทีพี่ไม่พลาดวะบินเก่งก็ตบหัวทิ่มเลยเอาไม้กวาดเป็นทิ่มหน้าแม่ง tasks I've given you and then meet me in my classroom to learn Diffindo, the severing charm. It's typically used to cut an object. That's not. You must have cheated. You. แกต้องโกงแน่ Fine. You won. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. ต้องพิสูจน์อีกเยอะกว่าให้ฉันยอมรับอะนะไม่ต้องการความเคารพจากแกหรอกนะ I don't want respect from the likes of you. All you do is insult people. You and everyone else need to แก get ทำ a แค่ thicker การดูถูก skin. ผู้คนด้วยวะ Anyway, I'm moving on to the next course. It's near Irondale and offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. อ๋อนี่โพเดียมเนี่ยนะโอ้โหเราที่2นะครับผม I suspect Mr. Weeks will be glad to hear how I fared. I never thought someone would ever best an elder. ไปวาร์ปกลับไปบอกว่าเราชนะ Hogsmeade, here I come. What's the reason? You're back! With something to report, I hope? Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Reyes must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent and is wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. That's precisely what I needed to know.
Drifted, eh? I shall get to work immediately. Even the naysayers will be forced to admit that my work's had potential all along. มีใครสงสัยคุณบ้างนะ Why would anyone doubt your ability to upgrade brooms? Oh, you'd be surprised. People get set in their ways, worry that fiddling with what's working fine will somehow ruin it. Those people don't appreciate the sense of freedom that comes with quality broom flight, nor do they appreciate all that's involved in the creative process. I have a friend in Rome runs a shop like mine, says it's worse there. Of course, they do nap in the afternoons from what I hear. And where would we be without enhancements? I mean, if Elliot Smethwick had let the naysayers get to him, we would never have had the cushioning charm. I don't listen to them. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. โอเคเดี๋ยวเขาอัปเกรดเดี๋ยวเขาจะมาบอกนะ issue of altitude as it relates to speed. อันนี้คืออะไรเวทใหม่คอนฟิงเกอร์ไปไม่คือจะวาร์ปอะนี่ไม่กวาดอัปเกรดสามารถอัปเกรดได้3 ครั้งนะครับผม3แต่ด้วยนี่ไม่กวาดไฟไหม้โคตรเฟี้ยวOver here. มองบนมองอะไรอะ Sebastian, it's been a while. It has. แหมไม่เจอนาย Glad you นะ received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. ขอบ Of คุณ course. สิ่งที่ทำใน Scribner ห้อง tried ส to มุด give ตอน me นั้นไปเลยนะ detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the โอ Undercroft. เคเดี๋ยวไปคุยไว้ที่หลัง Not นะ even the professors know about this place. This way. คืออันเดอร์ครอฟเนี่ยเป็นที่ที่แบบลับมากขนาดอาจารย์ยังไม่รู้เลยนะ There's a secret passage just here. โอเคทางลับมันต้องมาทางนี้ How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. เพื่อนฉัน He น่ะ named it the Undercroft. โอมินิสกรอส We used to play gobstones here all the time. เขาตั้งชื่อว่า With อั my นเดอร์ครอฟ sister, Anne. She loved that infernal เราเล่น game. กอล์ฟสโตนที่นี่ตลอดเวลากับน้อง What สาว I wouldn't give to lose to her again. เธอชอบ I should เก tell มนรกนี้มาก you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since เขา the ไม่เค day ยไว้ we ใจใคร met. เลยแต่เขาเชื่อใจฉัน I ตั้งแต่วัน wouldn't นั้น want ที่ to เราได้พบ jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. เราแอบเข้ามาที่นี่เกือบทุกวันนะ
I know Ominous. Met him in our common room. I've noticed he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Of course. Ominous spoke to me about his family when we first met. To say that he has no love lost for them is an understatement. Glad you understand. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. ก็คือที่นี่เนี่ยออมนิสเนี่ยเขาเจอนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่ายังไงอ่ะเป็นที่ที่ลับมากโดยที่แบบเขาไม่ไว้ใจใครเลยสักคนแต่ว่ามาบอกให้กับเซบาสเตียนครั้งแรกที่แบบรู้จักอะไรเงี้ยเลยน่าแบบเหมือนชะตามันต้องกันนะออมนิสก็นั่นน่ะที่เจอกันในช่วงแรกที่อยู่ในห้องนั่งเล่นที่เป็นคนตาบอดนะครับผมในตอนที่แล้วที่เราไปเจอนั่นแหละเขาก็เลยใช้ที่นี่มาเป็นที่แอบที่คุยอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นที่ซ่อนที่หนึ่งเลยนะครับแล้วก็เอาไว้ใช้ฝึกคาถาต้องห้ามที่โรงเรียนนี้ไม่ได้สอนด้วยนั่นก็It sounds like a dangerous spell. You sound like Ominous. He frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy learning this one, a spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. Okay. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. ใช้เวลาสักหน่อยในการทำความเข้าใจ The incantation is นะ Confringo. Very well. โอเคYou're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those candelabras. Both have their uses. Nice work. How's it feel? That's it. I think I've got it. Well done. คือระเบิดอะ I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Mm-hmm. ต้องไปฟิลคลาสเหรอบางทีไปฟิลคลาสข้อต่อไปคุณน่าจะมาด้วยนะครับผมแล้วก็ไปเจอกับแอนนะครับผมก็ได้ Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way,
What was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Hogsmeade, did he? Nothing gets past you. I'll tell you what I can. Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts. Gringotts? When were you there? Professor Fig and I wound up there after the dragon attack. There was this port key. A port key? To Gringotts? Well, it's all a bit convoluted. I'm listening. ตอนนิดหน่อยก็คือแต่เกสที่เราพูดก็คือแบบถามในเรื่องที่แบบที่สิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยว่าเอ้ยทำอะไรบ้างหรืออะไรเงี้ยที่ไปเจอมาเกี่ยวกับพอร์ตคีย์ว่าไปจิงเจอเจอมังกรสู้กับก๊อบบินอะไรเงี้ยบอก You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret undercroft. คำสัญญาระหว่างเรา You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. เห็นร่องรอยเวทมนต์โบราณเวทมนต์โบราณเหรอ I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. แต่มันหมายถึงอะไรอ่ะ What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can จริงๆก็ see ไม่แน่ใจหรอก aspects of an old magic that ก็แบบ hardly anyone else can. เหมือนแบบเห็น Fig แบ and บ I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me ฉัน that คิดว่า goblins แลนล็อก may be wielding รู้จัก some การ sort ควบ of คุม wizard พลัง magic? นั่นแล้วนะ That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curses in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. เมื่อฉันไปที่ฟิลคอฟเนี่ยเดี๋ยวจะส่งนกคู่มาให้ก็คือเราได้บอกความจริงได้ไหมแล้วก็เซบาสเตียนจะช่วยเราด้วยนะครับผมก็คือช่วยในการเรียนรู้เรื่องคาถาคำสาปต่างๆนะครับที่จะเอาไว้ใช้เล่นกับไอ้แลนล็อกกับไอ้วูดนะครับผมล็อกวูดเนี่ย Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello, Ominous. I was just heading to our common room. I've recognized that voice. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? คุณเพิ่งมาจากห้อง Undercroft ใช่ไหมเข้าไปงั้นได้ไงอ่ะฉันสะดุดกับมันเข้าอ่ะจะพูดยังไงดีวะถ้าบอกเซบาสเตียนบอกมันจะไปกดเอามินิสจะไปกดเซบาสเตียนวะแต่ถ้าเราบอกความจริงก็ดีกว่าใช่ไหมบอกความจริงดีกว่า Actually, Sebastian จริงๆแล้วก็เซบาส but เตียน he พา made ฉัน it มานี่ perfectly clear to keep quiet about it. That rat! You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster, and I'm not afraid to exploit that connection if I need to. ฉันสัญญานะจะไม่พูด Trust me, Ominous. I won't say a word. Why should I trust you? แล้วมันต้องเชื่อด้วยล่ะ Just betrayed Sebastian. Please. จะหักหลังเซบาสเตียนก็ได้ได้โปรด He นะ was clear that this was a secret place and I was to tell no one. He's a good friend. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. เซบาสเตียนต้องคุยแล้วเรื่องนี้นะอะไรหึงเหรอหรือยังไง
ไป52 เมตรไปเจอกับอาจารย์เวสลีย์คือเอาไปนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไว้ใจแค่เซบาสเตียนคนเดียวนะแต่ว่าเราก็ดันไปนั่นซะด้วยเนี่ยผมยังหาวิธีเปิดยังไม่เข้าใจหลักการของไอ้ประตูนี่เลยคือต้องหาผลรวมอย่างนี้เหรอแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสัญลักษณ์ไหนมันแปลว่าอะไรวะถูกไหม Revelio. ข้างบนเนี่ยไอ้035เนี่ยหรือว่า23เป็น5ตรงนี้วะแล้วม้าแล้วกันนะแล้ว8เหรอ8ม้าเหี้ยนี่เหรอใช่ผมต้องไปหาผมต้องไปรู้ให้ได้ว่ามันเปิดอะไรแบบความหมายตัวเลขกับไอ้รูปสัตว์พวกนี้มันคืออะไรผมต้องไปหาคำตอบแต่มันน่าจะมีบอกแล้วมั้งแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะRevelio. Leviosa. จำไม่ได้ว่านี่มันใช้อะไร Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. ห่างไกลจากการสอดรู้สอดเห็นงั้นเหรอโอ้โหจำเป็นต้องอลังขนาดนี้ไหมเนี่ย Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no ขอโทษ time. ทีพอดีอาจารย์ใหญ่หยุดคุยกับฉันอยู่เนี่ย Shall we? After you, Professor. นะเชิญค่ะเชิญก่อนเลยนะ What is this place? This ที่นี่มัน is the ยั room งไง of อ่ะ requirement. อาจารย์ It only appears when one is in real ห้อง need ถึง of ความ it. ต้องการเหรอ Ordinarily, a student might stumble upon จะป this รากฏต่อ room เมื่อต้องการมันจ entirely ริง by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. In very school ไป
Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. โอเคเดี๋ยวเราใส่กระถาใหม่กันเดี๋ยวเรายัดกระถาไปโอเค Excellent work. โอ้หายเลย You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Where in Merlin's name is that elf? Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. Can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. โอเคสำรวจอุ้ย Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. จดหมายเมื่อกี้เหมือนมีคนเขียนจาก A เขียนถึง T นะครับผมเขียนว่าแบบรออยู่อะไรอย่างงี้นะอันนี้ต้องดึงสินะว้าวถุงมือใหม่อุ้ยลื่นHope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! No, not... that's not helpful, you worthless pile of tin!อะไรนะโอ้มาเป็นศาสตร์จีนกันเลยวะ How does anyone other than a house elf manage to get around in here? มีใครนอกจากเอฟประจำบ้านที่เข้ามาในนี้ได้บ้างเนี่ย What was that? Was that a golden snitch? Perhaps you should summon your wits and find out.แล้วปีนตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ
ฉันจะทำลายมันได้ยังไงล่ะเนี่ยงงไปดิเป็นไงได้เฉยอะไรวะ I hope that house elf can find us in here. เอ้านั่นไง Yikes! Careful. Huh? ระวังหน่อยสิ Oh, there you are. Wait right there. Deek will come to you. Hello. Ah, Deek, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deek was looking through some of what's appeared in the room since Deek was last here. Is this the student? Indeed it is. Deek is honored to meet you. Deek has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deek. เป็นเพื่อนของศาสตราจารย์ตั้งแต่ you might be able อยู่ to ปี2 benefit เนี่ย from this room like I did. อาจารย์วิสลีย์เนี่ย Would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deek's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. ต้องโฟกัสกับสิ่งที่คุณ Just ต้อง close การแล้ว your eyes. แค่ปิดตา Imagine the room precisely จินตนา as การ you need it. The room ภาพ will ห้อง do ที่คุ the ณต้อง rest. การ แล้วนั่นจะจัดการให้ฮะหนังสือบินหรือเปล่าฮะโอ้โห You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. ตอนนี้เนี่ยเราได้ปลดล็อกห้องแล้วนะครับผมอ๋อสามารถคือเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยน่าจะมีของที่เราอ่ะยังไม่ได้เคยเขาเรียกว่าไงนะไม่เคยอันล็อกพลังของมันอ่ะเราสามารถอันล็อกได้นะ This will be more useful when I have something to identify. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. อย่าบอกนะนี่คือความแบบสิ่งที่ต้องการของเราคือจัดของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยในห้องนี้งั้นเหรอว้าวเรานี่จิตใจดีเหลือเกิน I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring.
The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. สร้างหรือเสกวัตถุเนี่ยอาจารย์จะสอน conjuring Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcraft are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class.ให้วางโต๊ะอะไรนะมันเหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมมันต่างแค่รูปลักษณ์โอ้เปลี่ยนสีได้ด้วยเยี่ยมนี่หม้อสามแบบเลยไหมมันจะให้วางริมๆอย่างเดียวเลยเว้ยเดี๋ยวนะอ๋อมันให้วางแค่เดียวดูแล้วก็ potting table โอเคสร้างยากันไม่ไหวแล้วไปนอนได้ครับผมเอาจริงเดี๋ยวก็เลิกเลยครับผมเพราะมัน4 ชั่วโมงละก็เดี๋ยวจบเควสนี้ก็เดี๋ยวหม้อหรือWell done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds.
ะอย่างนี้เลยแต่งห้อง Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. โอเคต้องการถามเกี่ยวกับริกอะ Can you tell me a bit more about Deke? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deke has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deke tell you more when he's ready. But again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. โอเคดริกเนี่ยรู้ทุกอย่างทุกซอกทุกมุมนะฮะบางทีดริกอาจจะช่วยได้แต่ว่าก็ถ้าดริกขออะไรอ่ะก็ทำให้เขาด้วยนะครับผมอะไรอย่างงี้ฉันสามารถใช้เวทมนต์ Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the Room of Requirement has its own rules. แต่ห้องนี้จะเป็นกฎของเราเองเราทำอะไรก็ได้แต่ว่าการล่องหนการอะไรเงี้ยเป็นต้องห้ามที่ปราสาทนะครับผมแต่ว่าที่นี่พิเศษเราเป็นเจ้าของนะ I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. เมื่อยแล้วเร็ว17ก็อาจารย์มีเควสลองให้เราเล่นด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเล่นกันละกันนะครับตอนนี้ก็4 ชั่วโมงกว่าแล้วก็ตี 1:30แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับโอเคอาจารย์ฟิกมีเวลาละโอเคอาจารย์ฟิกแกกลับมาแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำเควสแล้วก็ค่อยไปหาอาจารย์ละกันแต่ว่าก็เป็นตอนต่อไปนะครับส่วนนี้ไปแล้วครับผมใครที่สนใจเกมนี้แนะนำชอบหรืออาจจะไม่เคยดูแฮร์รี่หรืออะไรก็ตามมันเป็นเกมหนึ่งที่ดีมากครับผมสนุกนะครับผมเล่นได้เพลินๆยาวๆเลยนะครับแต่ถ้าใครยิ่งติดตามเกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์หรืออะไรเงี้ยโอ้โหสุดๆอ่ะจะสอนวิงการเดียมเลโอซ่าOnce you've completed a few prerequisite tasks, โอเค see me after class. ไปพบอาจารย์กาลิกหลังเลิกเรียนนะฮะเดี๋ยวมีเวทใหม่ด้วยนะฮะวิงการเดียมเลโอซ่านะครับที่คลาสสิกเหลือเกินที่เราได้มาตั้งแต่ช่วงแรกของเกมในแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับโอเคฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ไปละฝันดีจ้าDeke thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Deke hasn't seen this many plants here before.